Wah. Duh, wah, ino. Tos, tos. Wah. Yo. Jalan-jalan lu. Pang saruang sengal-sengal. Dané jero mangku. Swastiastu, jero mangku. Nggih. Mangku. Mangku. Ngawag-ngawag cening nyén pang sing ngaba genér, ngaba suling. Misi ngaba gangsa, misi ngaba kendang. Bes bat. Aduh. Om Swastiastu. Jeg sing madaya, nyén madaya. Jaba pura bias putih cekel kéné dadin. Tuh, tiang jeg bengong. Paling kéngkén tiang sing nepuk nak maman. Maman luung jani, sing paling, pih. Pura apa restoran nih? Luar biasa pembangunan duwé riki, tepuk tangan ring krama riki ring Bugbug. Mula top. Dija alih tuh karya agung kadi mangkin riki. Jeg pasti karya druwé sukses. Napi makawinan tiang bani ngorang jeg sukses? Ciri-ciri yadnya sukses uli di ibu-ibu kena ben. Kalau ba sebeng ibu-ibu jeg bingar, makenyem, mapayas kinclong ka pura, yadnya pasti sukses. Napi malih jero mangku tuk Déwa Ratu jeg melengis-melengis jero mangku. Besik sing ada daki pakaian itu. Jumah tiang pemangku bu jeg puek. Kéngkén pakaian baju to duang tiban tengah sing maganti. Yén sampun yadnya ibu-ibu ka pura jeg marungusan. Cangkem mapecuk-cuk, alis mapudutan, yadnya pasti gagal. Napi malih niki yadnya ring pura bias putih tuh Déwa Ratu krama sing kena paturunan nang kéténg. Jeg tinggal ka pura muspa yadnya puput ten ika né rereh yén bonyak napi ngawinang kénten. Pastika persatuan dan kesatuan Ida Dané sareng sami. Ngiring sané mangkin persatuan wé lebih diutamakan. Jaman jani dong ngramang bangkén dongkang. Yén suba kal ngawé luung kal suba kal ngranang gumi melah luung ngajak liu jeg mamargi jeg pastika antar labda karya dong ngramang bangkén méng. Napi malih kadi mangkin tiang perlu makesiab. Penyanggra dué luar biasa. Tepuk tangan pun dikiring ibu-ibu. Pih. Sepaneng nunas pica wau. Tuk Déwa Ratu, tiang kari di Gua Lawah, Bu. Marérén parkir jebos, kopi dini ba maseduh. Puk, tuun tiang uli di Bonto. Ih, saya coba pergi nang, pik, atuh, pergi nang. Kadén tiang jam 6, Pak, ba ka dini gitu. Jam tengah 6 kopi ba maseduh. Kéto penyanggra riki, pih, Déwa Ratu srét. Konén negak, pih, penyanggra bin isin pasih. Kéngkén cara nyanggra tamiu to. Srét kopi teka. Srét jaja, jaja lebah, jaja lengkap, bantal sumping magenep kayang cerorot misi. Jaja lengkap, srét konén nunas jaja, srét nyambu teka. Tiang berpikir kéngkén kopi daar nyambu nih. Tapi tiang habis pikir, srét kétang kopi, langsung nyeluk kantong, nyemak tas krésék, nyambu masuk tas krésék. Penyanggra pipis satu ibu-ibu siu bau parfumnya luar biasa. Tepuk tangan ibu-ibu PKK. Nika wau bau parfum PKK. Makané yang kena ban tiang nak sauli bau parfum, kena ban tiang ibu-ibu PKK, nak cenik kena ban tiang, ya nak cenik bau parfum paling banter ya kapur barus. Nak cenik betul. Yan ambo masuk SMP, SMA, ABG, né lén, bau parfumné pasti keras, menyengat. Casablanca, Gatsby, Bulgari. Yan bo ibu-ibu kadi niki diajeng bau parfum masih lembut, turun kembali ke alam. Cenana, cepaka, jempiring. Nah, yan suba mau umur 60 tahun né lén, bau parfumné bén keras, menyengat, balsem. GPU, boréh. Apa bén yan suba kanti umur 80 tahun sing idang tuun uling di balé. Bén ngeras. Mangsit. Yan ibu-ibu niki tepuk tiang mapayas, aduh, ija ibu né baju kuning tuh. Pah, mau sanggul jak pangus pas ban tiang tepuk. Kurenan tiang kéto masih, Bu. Kurenan tiang ka pura tuh nak mapayas, mau sanggul masih. Kalau kéto kurenan tiang ka pura jam 8 peteng né, Bu. Jam 7 semengan ba ka salon. Mapayas. Jam 12 tengai mulih, ngomang kucit ngamah. Yé, ibu sing percaya kurenan tiang, tiang sing sombong, kurenan tiang ngomang kucit ngamah, nak misi merah pipi, Bu. Mau lipstik nganggon sanggul, misi bulu mata. Natad maman kucit. Neked di maman badan kucit, beriuk, ke di badan kucit, bengong kucit. Berpikir mirip kucit, tumbén ada céléng mau sanggul. Tapi luung né kurenan tiang, tiang sing orang kéngkén, kurenan tiang awét, Bu, jakti. Yan alih di gobo saja jelék kurenan tiang. Seken kéngkén sing kéto potongné gedé, Bu. Enep badeng. Sing selem badeng. Tapi kénten kurenan tiang nak awét, makané tiang matur di truna niki, anom-anom ring bugbug, yén kal ngalih calon kurenan, yén kal ngalih kurenan pang awét, diolas dong ngalih kurenan jegég. Karena yén nak jegég tuh umur 60, umur 70, bo sing nu jegég. Coba kurenan jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awét itu. Tapi kénten terus terang, tiang nak sukses di désa tiang, Bu, jakti. Tiang terkenal di désa tiang sukses, apa ngranang kurenan tiang ngranang. Nggih, Bu, jakti sukses tiang ngajak kurenan. Karena pidan juga sejuang tiang kurenan tiang tuh cenik. Ampura jero mangku menék 40. Jakti mangkin ampun selaé tiban anggon tiang kurenan astungkara mangkin, Bu, ampun 98 kilo mangkin. Dugas Galung né nagih juk sing bang. Tapi kénten tiang sing anu, kurenan tiang tuh luung tiang nak ngajak kurenan tuh demen ati ngelah kurenan iya tuh kurenan tiang nak tuh ngalih pis dueg. Iya gé majaga tiang seken. Dueg saja ngalih pis dija jang tiang pis siap bakat bena ngalih. Jang di kantong celana jang bakat bena, di dompét jang, orang di bi di kantong pisaga jang bakat bena tuh. Amat tuh. Yan niki nyaman tiang i cilik lén. Bah, yan ya i cilik ngelah ngajak kurenan tuh Déwa Ratu mripit bangka. Yan tiang kan nak goroh ngajak kurenan. Angkal yan tiang nadok ngalih kurenan tuh pang nepung kurenan pang luung. Aluh carané. Bapak-bapak terutama niki yén kedot pang awet ngajak rabi, kéngkén ja tepuk kurenan pisaga luung, kétoang kurenané. Yén dot nepuk, ya nepuk kurenan pisaga maribonding, jegég tepuk jeg ribonding kurenané. Yén tepuk kurenan pisaga nganggon baju brokat Prancis, jegég, jeg beliang kebaya Prancis kurenané. Sangkal tuni bo, tuni tiang iseng ka Senggol, tepuk bo kurenan pisaga nganggon baju you can see. Mabajuné bedik to, pungsenné ngenah. Wih, jegég né kéto nah tiang. Jeg beliang tiang kurenan tiang. Oh, beliang tiang kurenan tiang baju you can see, mara sala. Wih, cetuk Déwa Ratu. Jelék né. Basané ngenah tengo kéngkén urutang magoréng. Gandéng tiang benji montor, negak di duur sadel, ngenah bo jitné tengo. Jeg saru cén kadén jit, cén kadén sadel to. Aduh, niki bon ané cilik, dija kadén lego polon. Lik, dadah abang iban cing atur ayah, Lik. Nah. Ngampling sidang beling nang golokan. Singkal gading terasi cing kruang-kruing baluan lili gombleng cina kobeng angku-angku. Yé! Sya! Sya! Ayo. Tulusan gemonyakan. Tepus kajungone laladon-laladon puniki. Nata jajon, nata diyu. Makinyokan di bungut nyantung, bungut nyantung. Yé. Ci jit ci ngonci ngrérérang gamelan. Mama. Matur, matur kusuma. Adi kusuma di? Terima kasih, ngono bahasa Bali apa ya nggih? Yé, matur suksema. Maturan kesema. Suksema. Masuk sema. Yé. Suksema. Pang boh. Aduh. Mi. Kaping ajengan majeng. Pertama-tama no bahasa Bali apa ya nggih? Tuh, kaping ajeng. Ci jeg lo leklek segerambang ci kedini. Inggih. Ulungan. Ulangi. Ngelangi. Di pasé lagu. Ulangi, ci ngelangi. Inggih. Kaping ajeng ngampura ya nyanan ya tiang saged. Ija ada helikopter. Bén mani mara ada helikopter, nunung tamu dini. Saget iwang tiang matur mbak sembali, jero mangku istri menawi para sutri nggih, ampura ya tiang wau belajar mbak sembali kudang bulan ya kira-kira. Ada 2 bulan. Kira-kira 40 tahun ya wénten. Aduh. Boling mara lekad situ. Ya tiang niki nak Jawa tapi astungkara. Ada. Apa? Astungkara. Astungkara sampun dados nak Bali panggondong 27. Demen tiang dados nak Bali, bangga sebagai orang Bali. Napi malih mriki Kabupaten Gerangasem. Ada. Karangasem, ci Gerangasem. Napi malih Kabupaten Karangasem terkenal ya bahasa Bali sing alus-alus wae apik kuwi kan nggih. Nah, saja. Kalau di lian malih Kabupaten Ginanjar. Nggih. Apa? Gianyar, ci Ginanjar. Batenan Gianyar, Terminal Batu Buluan. Ada. Batun Poh. Apa? Batubulan. Masa bulan misi batu, ané misi kan buluan ya. Jelas. Wéh, itu adan gumi itu. Nggih, ampura iwang ya matur tabik Sugriwa sareng. Ada. Tabik ngono. Sugra. Su. Es usu. Susun ngene. Ya. Es usu. Es usu. Egra-gra. Egra-gra. Sugriwa. Lho, Sumbali. Ye. Sugriwa Sumbali to cerita Ramanaya. Ah. Margarana. Siah. Apa? Ramayana. Ramaya menyama. Ah, Ramayana. Tapi kan Sang Rama ngelah nyama semeton. Nyén to? Rama, Laksmana, Sinta, Landep, Ukir, Kulandir. Aduh. To wuku to. Hah? Wuku. Wuku Kijo. Ye. Wuku. Wuku. Umanis paing pon wage kliwon, nang manis paling ngalih beya di paon. Ada. Kema boci. Nak mara muruk belajar kanggian pele-pele ten napi ya nggih. Redite, Soma, Anggara, Beduda. Ada. Buda, Beduda. Mai semati not. Wrespati, Sukriya. Sukra. Aduh. Sukra. Pang boh. Sakit nah sang ngomong jaji nih. Canggen sing sakit. Tapi kuren tiang nak Bali, Bu, tiang bangga lah kurenan nak Bali. Gitu. Nak Bali terkenal seluruh dunia jemet mekarya. Tepuk tangan buat kita semua nak Bali. Yén to mula terkenal apa bumin di Karangasem? Cara kuren cang to nak seken megaé tuni jam 3 ndas lemah bebangun kuren cang. Langsung megaé. Ngenceh gén pules tas ben. Iya. Nak bas peteng, Bu, ngenceh jam 3 anyang-anyangan. Siksik kekeh betén mentul. Ah, niki mula buang niki tai belek apa ya. Ngomong jorok dan jero mangku dini cek ngaé. Ampura jero mangku. Semeng bangun. Megaé langsung. Kok megaé manjus. Oh, bersih-bersih malu. Bersih-bersih, salukan baju. Oh. Saluk kamen. Begitu? Celana malu. Oh, nyanan mbok kamen sing mecelana. Ya, niki mula mbuang niki tai belek wong. Celana malu, menjero celana malu kamen. Kamen pakai senteng amet. Nah. Ben kenten Trisandia. Oh, saja. Nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widi Widiana. Ye. Sang Hyang tabik pekulun. Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida Sang Hyang Widi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa. Mangda sami rakyat ring bugug-bugug. Ah, tadi gugug. Apa? Bugbug, siapa ugug? Bugugug. Bah, bugbug. Aduh, gewah bunget tiang ya. Ring Bugbug niki wénten napi 12 banjar adat dumugi kenak rahayu, kerta raharja tentrem. Nah, saja. Sané abdian kan nika tetep bersatuan ya. Nah, tetep harus raga bersatu. Makanya kalau kamu mau bersatu, kita harus bekerja. Kerja. Cara kuren cangé, semeng megaé. Oh, semeng mau megaé? Siang megaé. Hebat tuh. Sore megaé. Mi? Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé. Oh, kan. Ah, niki mula buang. Ci jorok bungut cie. Nak lembur. Jak nyén. Ajak cang. Nak rainan apa ya? Buda Kliwon matal rainan di seluruh dunia. Nah, jadi kan makanya kurenan cai ambil kesempatan. Ngudiang? Medagang canang. Oh, nu medagang canang? Ampura, Pak, nak ten kéngkén ya kalau medagang canang yang penting saking tulus ikhlas. Saja. Mangkin man megaé do alian-alian serba kéwah. Men? Medagang canang satu hari ngalih bati 50 juta gén mbok kéwah. Aduh. 50 juta, 50 tali gén mbok liu. 50 tali ya? 50 tali. Tali tiing, tali benang. Sing. Sing mesti tali tiing, tali benang. Tali tiing untuk negul canang ceper. Oh, mau tegul canang itu? Ya, ceperné kondén bertanding kan. Mau tanding. Kondén metanding kan tegulan ya demen, oh, tali banyak rapi, ceper, ceper, ceper. Saja. Ceper, ceper, cepret. Ceper. Oh, ceper sambilan ngentut kurenan cangé cepret. Bu, lamun kenjel, Bu. Hah? Rainan ya, jani pasti ya lais dagangan canang ya, Bu. Pasti rame nama. Nanti belanja. Bapak bantu-bantu metanding. Oh, ci milu marang metanding. Metanding, ayo, Bu, Bapak mau metanding ceperné nung kayak, Bu, gitu kan. Cepernya nih. Ceper kurenan cangé. Moné gedén ceper kurenan cangé. Oh, ngelah sikut spesial yo. Spesial. Ceper kurenan ciné mangkén. Oh, si moné. Mi kok besah. Hah? Di besah di. Iki mula mbuang iki. Ceper nih. Ceper nak kira-kira moné. Oh, men pas nih. Pas nih moné. Oh, sing. Niki njorok niki. Dija ada ceper monto. Lho, coba tanya ibu-ibu, istri-istri kalau jahit ceper di mana? Dija? Yo nriki, Pak Ben. Oh, betén. Betén ceklek, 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 ceklek. Masa meduur jahit ceper ceklek, ceklek, ceklek. Nyanan nyemak kembang rampé ben kéwah. Ah! Kembang rampé. Si udah nyemak kembang rampé mai. Menjahit ceper di bubuk, kembang rampé di bebandem kan. Wah. Harus nriki mabin wadah jembor. Oh. Jemborné melinggap, duur, duur jemborné misi kembang rampé. Wah. Niki mula jorok di tai belek. Bungut ci bungut jorok. Ayo, metanding ngawit. Oh, metanding. Jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek tebuné bo mengkelo ngalih. Tadi yang sing engkén. Tebu tuh. Jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, tebuné tuh. Tadi. Jelek tebu tuh. Oh. Jelek bunga, jelek bunga, tahu-tahu bungané telah. Begitu? Nu butuh-butuhné kan. Ah! Nah, niki mula jorok niki buang tai belek apa. Tebu tuh, gitu lah, Ci, butuh-butuh. Nak enggal-enggal kan. Bocah enggal-enggal, lén artiné dadiné tuh. Tepné ilang butuh. Ah. Tadi yang udah aku Kalau modelnya seperti ini kita berkumpul, Oh. Tiada yang lebih indah daripada persatuan kita. Saja. Di desa adat Bubuk luar biasa. Kebersamaan itu yang paling penting. Paling penting. Cara dugasné tiang polih masih kesempatan ngatur ayah, Pak, Bu, ampura tiang belog tambet lintang. Oh. Ngatur ayah wénten odalan di Pura Delem. Iya. Pura apa? Pura Dalem, Pura Dalem, tiang satu keluarga polih kesempatan galah ngayah. Oh, satu keluarga ngayah? Panak kuren ajak cang 1 bulan 7 dina nanggu 5 menit. Wah, kayang menit nih inget. Inget ngatur ayah di pura. Oh, bulan 7 dina, ya, ngayah satu keluarga? Satuan keluarga. Ah. Nggih. Sing mau pamit? Sing mau pamit-pamit uling di pura. Adi sing mau pamit, Lé? Pang irit hidupé. Eh, maksud ci? Mbok sing mapamit kan di pura gén nunas terus. Iya. Cuma sing nyakan-nyakan poloné kurené. Sampai amah kutu biasné. Numpang hidup adané ci ka pura to sing jo ngayah. Numpang hidup, konsep orang ngayah tulus ikhlas tanpa pamrih. Oh, saja. Ci ya. Wantah nunas nica, nunas rahayu. Ci ngayah ngudiang? Nggih, ngayah ngaé penjor, ngaé klatkat, ngaé sengkui, ngaé cedok, ngaé taring cang mula terkenal, mula jelema ngaé-ngaé cang. Yé. Hah? Adi jelema ngaé-ngaé. Nah kan ngaé penjor, ngaé klatkat, konyang ngaé-ngaé to adané to tai belek. Sing to sing jelema ngaé-ngaé adané to madan tukang gaé to yang di pura di banjar to madan pengayah. Pengayah. Oh. Tuh, panak cangé ngigel. Bisa ngigel. Bo mekeber igel panak cangé. Oh, Sosaiman juara. Sing milu lomba nak yo ngigel manuk rawa kan mula misi mekeber. Lamun sing mekeber to manuk rawa kena setip kadane. Eh, to igel mekeber to sing panak ci mekeber to. Eh, mau bading. Hah? Mau bading. Kok bading? Nak manuk rawa to mekecos ke mukane cing leklek kori. Yang ini jong cing leklek kori. Aduh, jumah kan nak tambet kelintang wewangunan dereng jangkep. Begitu? Balé banjar kari uug, wantilan mula ten wénten. Begitu? Kanggian murukné ndika, kanggian di tegal-tegalé manten muruk. Di tegal latihan? Punyan pandan ket-ket ambengan liu. Cang, cang, ceng, cang, cang, ceng, cang, cang, ceng, cang, cang, ceng. Ada lipi. Cing. Oh, ada lipi nih. Lipi teko ular kendobra. Oh, ular kobra. Bergoda. Kobra. Tombol ngeng, ceng, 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 ceng. Oh, saya. Langsung bubar. Ulah menjeng ke muka cotot lipi nyanan. Apa, eh? Apa manuk rawa niki mula mbuang kita. Ci, belek. Mula bungut jorok, bungut cita. Oh, to panak ciné lo. Né muani ngayah. Oh, panak ciné muni cenik muni-muni itu. Oh, nama alit-alit, aduh, sandal kulit wadados. Artiné? Alit-alit konyang bagus-bagus. Oh, saja. Ngencak suna peteng-peteng. Kencak suna peteng-peteng. Ané truna-truna ganteng-ganteng. Pas. Lila lilu, lila lideng. Artiné? Do artian. Yé. Kadén ca do artiné luung, kadén ca. Ah, artiné kacang kapri wadah plastik. Artiné? Ibu-ibu, istri-istri semua cantik-cantik. Cantik. Ya, panak cangé ngigel, ané muani ngigel. Apa? Apa ya adané ngambut tombak itu? Oh, Wirayuda adané to. Oh, ning, oh, ning, tong kapak dinding kapak. Ning, oh, ning, oh. Kapak. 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 Nyelap pis ulung. Wah, udah baris yang lelen ulung pis. Ada mengkelenting dengan pis jangan duduk, Ci, ya. Sing. Pis siu kelenting, Ci, duduk. Sing apa pis? Ing. Yé, pusing. Kok ada mengkelenting tak ibelek nih. Ceng, ceng. Tong ning nong ning, tong ning nong ning. Murukné di sisin jalané. Nong ning nong ning, nong ning nong ning, nong ning nong. Apa tuh? Ngiung, ngiung. Ambulan. Iya. Ci kéngkén, kamal Wirayuda, Wirayuda mlaib ku ambulan laku. Menak di sisin jalané, jalané truk liwat igelin masih. Oh, cah. Ambulan liwat, no, igelin masih. Pasienné mati, no, ni, no, ni, no. Pang payu gén muruk. Yén mula dasar seni dija, latihan dija, muruk jeg ngidang. Berencangi ngayah makikit. Makikit. Apa adané? Makidung. Pesantian. Bah, masanti. Mara mbusan ngayah ajak Pak Purna. Oh, masanti. Purna prajuru bagian pesantian Santi Santi Om. Oh. Sing jo Santi Santi Om, Santi Santi Om, Santi Santi Om. Tuh, mbok cang Om cangé tuh Pak Purna. Oh, cing lah Om Pak Purna. Ya, ah. Oh, tuh ngayah masanti. Ngayah masanti. Oh. Bisa. Purwaning ka. Iya. Loh, kok balik ya? Bading. Bading ngampura pelih Ratu Betara. Aduh. Purwakaning angripta rum. Tabuan-tabuané. Penabuh. Hah? Penabuh. Atau bo tabuan ning nang nang ning nang ning nang nang. Oh, jare, jare. Siap. Kok ngoyong? Memangné ya melaib apa? Ci jelema cak sangsot cang singin. Kok dija kada ci pancing ngigel nih? Di bubuk nih? Jaba pura bias putih. Hah? Ci nawang nih gumi seni dini nih. Betawang nyén ngorang dagang batako dini. Yé. Ci embo nawang gumi seni, ci melecehkan seni adané tuh. Kok gitu? Dija ada igel jang renteng kéné cara igel bojog cara ci. Dija ci marung no tau. Sing ada. Boya kéto. Tuh nak kejadian tuh. Kejadian nyén né? Kuren cangé ngayah. Oh? Suud makidung langsung ngigel. Oh, yang jang renteng. Engsap ngancingin BH-né nak ba makéré pegat. Cek menawa kéto beliang nak kurené BH naé. Kok cang belian kuren BH ya kasih duit. Pés bang ci. Pés bang. Kuda? 2000. Yé. Aduh. BH apa ci 2000? Nyén nawang ci siu sik kepel-kepel. Eng, eng man. Tuh, mbok, Bu, lamun tali béa makiré pegat ya kancingan ya, Mbok, kéto wuhan ya. Sing, Mbok, aman, aman, jereng jeng nyong nyang nyong pedah. Maklepet. Pegat. Nyeng, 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 langsung. Né malu, né malu. Ayo malu. Ané kéné mara to nang udian to. To mbok maklepet talin béané nyonyoné ulung. Yé. Duduk langsung mabiayagan. Tumbén jani ceninga ada rejang renteng nuduk nyonyo. Daripada sing duduk nyanan dané jero mangku duka ya. Adi kéto? Lu sedeng astawa yang Om Aditya Sia Param Jyotir Akta Tejo Namastuti ada nyonyo nglilik. Wah. Nyanan duka dané jero mangku ci tanggung jawaban ya. Sing ada. Dané jero mangku sing nyaman terus jang renteng gedé ci. Aduh, maka mani-mani kéto kemo nak mau ngalih kéné, ngalih belin BH. Ijo. Terus si Pak Ketel. Wéh. Nah, to belin to, no, beguling né jaan sajan to. Padahal kondén man nyoba, oh, bojaan, nah. Iya, nak orang jani kalaba mai pada nungkus. Oh, kéto. Aw, kalau saya nguling nén kéto. Jani kéné, raga ngaturang ayah. Nggih. Puja wali apa ada dini di Pura Bias Pijay pangajak liu ngaturang ayah. Sami paranggina, paranggina. Bener. Semua lapisan masyarakat, agung alit, lanang istri, lingsir-lingsir sami ngatur ayah. Ngaturang ayah. Nggih. Jadi kau timbal-timbal. Ayo. Nyamo-nyamo kali. Yuk. Ngalih timpal. Apa ngada ada di ningal orang. Ngayah masolah. Ulung. Ulung. Lawang garang, nangnya garang, dasar mekone jani suba rasayang. Mudamang ade langit ne bulan-bulanan. Suksma. Bakat nasné, bakat nan. Ratu mara tiang pesu ba uyak kanggo apa nak kénten. Ratu Ida Dayan sian sareng sami. Om Swastiastu. Ratu, gargita manah titiang lamunan buka jani tengénten. Napi sané mawinan? Boleh lah, dadi kéngkén, kéngkén. Bas keras. Boleh lah dadi tiang atur ngayah ring ajeng Ida Dané sareng sami tengkénten. Ping kalih ring sesuunan sané katurang puja wali sané mangkin. Niki Kang Hyang bungeh, pangeh. Dan tiang dadi nak luh kapak-kapak kan itu. Kecewa apa tiang ngabot ngibang cang itu. Nget makejang kekeh. Ratu, kekeh duur kekeh betén, kekeh der. Kadén tiang aluh, bu dadi nak luh, dadi nak bajang, mangkin, mangkin tu kéweh, kéweh. Yé, yén tiang dados nak bajang mangkin tengkénten, nak tulio bunga sedeng kembang, sedeng mekar tengkénten. Akéh lantas sitemu lilingan tengkénten. Nyawan dot ngisep ya saré nyawi bunga tengkénten niki, sapa kéweh tiang aba kabajang tiang tu. Nyetén kadén bang tu. Nyetén kadén tembang. Nah, terpaksa aja bang pada macepok dengan. Mangkin nak dumun né bang cang nika napi kadén nak. Né bang cang nika kenyem manis bang cang. Ratu dija ngalih sedok betelah pabrik dembe bati. Niki sampun, nggih, Pak Yan. Ulung. Pug. Kejengat, kejengit. Nolih sapa nyama, Nyi? Hah? Éngkén né, Pak Yan. Adi Pak Yan pedih, Pak Yan. Kéngkéné sing pedih. Eh, bosekan cang oré nyibi. Kan mau nikene ni jam 7 pang ba mulai. Jam 7 pang mulai, jam 6 pang ba dini, borang dini kopi jam tengah 6 pang ba sedoh. Mangkin lantas. Nyi mangkin terlambat teka. Jam 7 sing teka nén. Aduh, berarti terlambat cang beliau. Terlambat jam tengah nyi lambat. Aduh, kéngkén dék nah. Yé. Adi kéngkén dék nah. Hah? Maksud cang tadi nyi bisa terlambat, jam mundur seken cang oré nyibi ngit. Ketemu di Gianyar. Heeh. Di Gianyar ketemu berangkat bareng-bareng jam 6 pang ba ke di lokasi. Jam 5 ento sing ditu, nglek-lek ya jam 6 sing teka nén. Kodo kal terlambat ampura kedék niki Ida Dané sareng sami, sami tiang terlambat kedék tiang wénten masalah niki. Oh, masalah. Heeh. Ada jak nyén? Hah? Jak nyén? Sing jok didian cang ya. Tu kéngkén masalah didian. Hah? Ada masalah didian. Ah, artinya kan berangkat tuh ada kéné permasalahan. Oh, di mau kéré berangkat ada masalah. Miyegan. Hah? Miyegan. Nyén. Nyi. Pidan? Tuni. Eng, sing ada. Man, apa ada masalah, engkén? Kéné larang yang tiang kan ngaba ona, ngaba ona ka perangkat mriki, tiang kan ngaba ona. Nah! Cepok ké nyi ngomong bebisa. Oh, nyi ngaba ona mai. Tiang makta ona mriki. Ona apa? Hah? Ona apa? Ona Yamaha. Engkén? Dija ada ona Yamaha? Melén to. Melén ona ya ona Yamaha ya Yamaha. Oh, kénto melén, Bu. Ona, ona Yamaha, Yamaha. Oh. Oh, berarti né aba cang. Apa? Ona, ona. Sing Yamaha, Yamaha aba cang. Né aba cang. Ona, ona. Engkén? Cekedék, Bun. Dija ada ona-ona? Ya, ya, ngorang bubu cang. Melén nang kono. Ona ya ona, Yamaha, Yamaha. Nah, né aba cang. Ona, ona. Waduh. Maksud cang kéto sing. Kéngkén? Ona to merekné apa kéto? Oh, apa produk merekné, Yan? Yé, ada Supra. Oh, Supra. Ada Scoopy. Scoopy. Ada Grand. Heeh. Oh, ada Vario. Ada apa, aba cang? Apa? Onan Vario. Apa? Onan Vario. Antem cang sing. Kéngkén? Dija ada onan Vario, eh? Sing ada ora. Eh, Vario. Vario. Tulis bungut cai. Vario. Vario. Sing Vario kéto, sing onan Vario. Cang nyilih ona kén Pak Rio. Yé. To mati ona to masalah cang busang. Mati ona. Oh. Milu Lola tau no. Eh, do nyi nyilih ona. Ona, cang tiang nyilih ona kén Pak Rio. Oh. Onan Pak Rio to Scoopy. Oh. Nah, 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 ngerti jani cang ngerti. Oh, jadi bo ngaba ona, bo ngaba Scoopy, beneh uling ditu kan énggal sing kena macet to. Apa énggal? Mara jemah ona, mara majalan, telah lengisné. Yé. Telah né ke lengisné. Telah. Telah lengisné. Telah lengisné. Telah. Dija telah? Di tangki ya. Ada. Mara buka tangki ditu telah lengis, jadi jalan telah lengis, semuyat lengis. Apa sing tawang, ah? Yé. Cang bo ngerti lengis telah di tangki, bo ngerti cang. Man? Maksud cang matakon to, sing, nyi kan uling Périan, Tabanan né. Oh, Tabanan. To bo majalan, to dorong dija telah lengisné, yén di Mengwi apa di Ah, di Mengwi, ba. Oh, to apa maksud cang di Mengwi? Di Mengwi. Bo kéto lengis telah lengis di Mengwi, kuda Nah, lantas? Telah nika lengis, bo kan dana, nah telah lengis dana, nona. Uli Mengwi nanan. Ah, nguli samping kéné. Ada. Kan dini Scoopy di samping né cang ngonyong kéné. Danan, danan, kata. Ya, ya, tat. Cang bo ngerti. Nanan montor uli samping cang bo nawang. Men uli dija nanan montor, yén uli duri nanan sing nyogok ya. Mau uli malu? Ngedeng. Uli betén? Nyun. Apa cang tawang? Aduh, makelo-kelo cang orta, janji cang bisa stres né. Nah, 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 nah. Do nak danan montor lengis beliang. Beliang lengis yang dia beliang lengis yang mesti lengis sana. Dija beliang nyi? Hah? Dija beliang nyi? Dagang lengis, eh, dagang nasi meli lengis ada ya. Sing, maksud cang di Pertamina apa di Pertamini? Ada sing Pertamina, Pertamini ditu. Dija beliang nyi? Di sing jalan ada nang adat lengis di warung ada. Oh, di warung beliang lengis? Di warung beliang lengis. Liu nang adat lengis di warung liu. Hah! Kita ngaliang bias bungut nyi deng. Oh, di warung beliang lengis? Di warung kan ada. Kudang liter? Hah? Kudang liter beliang? Meliteran sing. Men? Mau dah pucung. Iya. To bawa pucung, to bawa liter, oh, katok nyi. Beliang cang duang pucung berarti 2 liter. 2 liter. Beliang cang 2 liter, marot jangan lengis sona. Ah? Marot jang cang lengis sona. Engkén? Muyak lengis beli. Dah, adi bisa muyak ngit. Tangki kat sing buka. Aye. Siapa? Maafkan saya. Eh, Sangit. Engkén? Ben mani melali nyi mai nah. Di Bugbug, takonang ibu-ibu dini, apa nak ubuh? Man. Kucit ubuh, godél ubuh. Oké to. Gedé kucitné, gedé godélné, dadi adep. Adi adep. Cing léklék lengeh ubuh nyi. Pang énggal gedé lengeh cang beli. Pang énggal cang adat lengeh. Nyak beli meli lengeh. Sing. Aja né, buka tangki malu mara jang lengis. Buka tangki mara jang lengis. Oh. Mara idup ngéng. Kondén. Kéngkén. Tutup tangki malu. Sajan, tutup tangki mara idup ngéng. Kondén. Kéngkén. Sadel teka malu ceb. Apa? Sadel. Sadel? Oh. Misi sadel. Wah. Kudianya negain? Hah? Kudianya negain? Majujuk jangan. Béh. Lu, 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 lu. Opa akan Pak Rio nyan. Ijo ya, Bos. Nah. Sadel sekupin wa kéto ya nena. Keras ji bok-bok ji. Misi sadel, misi. Nah. Begitu tutup lagi, bo idup lantas motoré. Hah? Bo idup motoré. Bo idup motoré. Oh. Acok cang giginé. Ah. Sekupi, ya. Sekupi apa misi gigi? Uling pidan sekupi misi gigi. Adi misi gigi sekupin Pak Rio to. Sing ada sekupi misi gigi, nak bo metik to. Cang nyilih bocan cang kelang abon ditu di Gianyar parkir berak misi gigi sekupin Pak Rio to. Seken misi gigi. Seken, ya. Gigin nyén to ngetut ditu. Iya. Bisa gigin nyi ngatut di. Oh, lengah nyi. Bo kéto lantas, eh? Hah? Bo kéto lantas, ceret, itu? Ceret, ngelot-ngelot. Antar di beringkit. Kau di beringkit? Antar beringkit yang penangkangin lakon cang. Ada yang ngomong di brip, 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 brip. Hah? Kau di beringkit? Antar di beringkit yang ke penangkangin. Kangin laku ke mama langsung ke Gianyar. Oh, neng aung ke Tabanan to. Neng aung ke Tabanan. To bedi Tabanan cang sinang mangado rahasia, Bu. Cang di beringkit benangkangin. Neng aung ke Tabanan. Ada rahasia to? Di Tabanan, oh. Sing tawang. Iya. Cang di beringkit benangkangin. Coba nyi kan ngorta marané. Nyi di beringkit. Cang di beringkit. Benangkangin. Benangkangin. Begitu neng aung. Ke Tabanan. Coba ada rahasia to? Sing tawang. Cang di beringkit benangkangin. Nyi kan nyi ngorta né, makan nyi ngorta di beringkit nyi benangkangin. Benangkangin. Bodo neng aung ke Tabanan. Ke Tabanan. Coba di Tabanan ada rahasia. Sing tawang, cang di beringkit benangkangin. Eh, nyi leng. Kéngkén. Jani nak ada koperasi Zebra Agung adané. Méngkén ada. Nyi lengkap. Lengkap. SIM ngaba? Eh, ngaba. STNK? Ngaba. Kartu vaksin? Ngaba kayang ke kalung néné barak to bocah. Yéh, rabies to. Kekuluk lah to. Kekuluk cang lah to. Berarti lengkap, SIM ngaba? Ngaba. STNK ngaba? Ngaba. Nyi mélem. Apa? Nyi mélem. Mélem. Ah. Aing sangut. Hah? Adi mélem tiang lah. Nyi mélem katanya nyi mélem. Padahal bongol, adi meripit masih kan munyi. Nyi nganggon hélm. Nganggon hélm. Yang sing mélem, sing mélem. Oh, berarti lengkap. Lengkap. Stop apa? Di jauh. Di Tabanan. Sing. Lolos. Lolos, cang di beringkit benangkangin. Apa tilang? Aing lolos masih. Beli kerja lakon beli. Gianyar kalau ngajo. Ke Tabanan. Sing. Ada rahasia di Tabanan. Punya nawang, ingin. Eh, beli lengkap. Lengkap. STNK ngaba? Ngaba. BPKB? Ngaba. Kartu vaksin ngaba? Lengkap. Beli mélem. Aing sangut. Cang nyadur. Cang kemo lakon cang ke Tabanan kemo takon beli masih. To nyi bong sing ke Tabanan lék-lék ngortang ke Tabanan nyi. Aduh, ini kan kéné, yang penting raga bo ngaturang ayah. Kecunduk begitu dané sareng sami dini nangun yadnya. Né malu. Dadong jo. Dadong. Au. Ada busam budak antak dini busam. Ih, nak po jantos ké lingsir-lingsir né to. Oké, to. Au. Kau dadong mu, jangan turun ayah. Oh. Au. Dong. Dadong. Pang man kan koné pelingsir tiang ngatur ayah koné dadong rérot tiang di. Dong. Ija gelur-gelur ngong dadong enak lekati gé nyi. Kéngkén. Eh, jani gumi bo canggih dadong telepon kan yo. Oké to, telepon. Oh. Jangan timun tiang nelpon dadong je bos kan. Can nyemak apa di nyonyoknya. Sret ketempleng. Yé. Engkén ai. Ada nak teka. Nyén. Cang. Ah. Sadi, Cang. Ci. Cang ningayan dadi mélem apa dadi sangut? Yo, lengah, aku mélem, ya meripet juga kan munyi to. Aja nih. Cang heran aja jelemané kok. Ada gitu. Ada cewek nyonyoné kok jalan-jalan. Bin menék, bin tuun. Batun salak, ayo lemen salak. Sing betan. Saja, nyi saja walu melan apa? Meh ratu potong nyi no. Cen jit nyi. Jit apa cara triplek wah? Misi sing jit. Cara triplek, Pak. Konyang, kadén konyang, jelema majit, kadén. Yé. Nah, onyang apa bén ibu-ibu onyang jitné gedé-gedé. Cang cara ngelah jit. Nyén tagén cang jit. Adi nyén tagén jit tadi. Lah mené. Hah? Bang kuluk sing nyak pak-pak kuluk. Adi kéto. Jit bang kuluk. Karuan kéné sing misi. Sangkal pang sing berag beno nasi alih pakapah naé. Angkal makiring igel, kéto jeg dong anda nasi nak dini kéné beliang iba nasi. Oké, tahu. Aw. Ini beli nasi. Bo. Nasi jinggo. Wah, nasi jinggo. Ini meliang. Apa nasi jinggo? Ini tuh tinggal bocah merere nyari dagang lalap itu tinggal bocah. Hah? Dagang lalap itu kan nyari bocah. Kan no masih, ini meliang nasi jinggo, ini kan no masih sedo basangé. Begitu? Singas yang di dagang lalap, nah. Ah. Meli pecel lele. Oh, beli pecel lele ya. Mas, Mas, saya beli pecel lelenya, Mas. Anu lelenya nyen, ya, Mas, pahanya kakek yang. Waduh, kok lele kok paha mana? Ya, ya nah, meli ayam goreng kan takon ngekon. Mar, mau pahanya apa dadanya kan gitu. Begitu? Cana mau kita kan paha lele. Aduh. Lele kok misi patai belah apa? Lele ya ikut ya. Bingung dagang lalap. Oh, begitu? Abangan nena matah, lele nena matah, tiang bangang. Oh, iya. Mas, Mas, mana apa? Adi, Mas, adi. Bocah nak moni, cang. Oh, gitu. Oh, jani kok tiba-tiba dadi nak luh? Cat, berarti nak luh. Oh, berarti ini ngalih gaé nih, oh. Nah, Mbak, Mbak, gitu nah. Mak, Mak, mana ini pahanya, Mak, kata ya. Begitu? Kok saya ditanya ke yang punya lele kan, Mas, kakek dang ya. Begitu? Di sana saja nah, yang mana itu pahanya, pahanya itu ya saya, Bang. Loh, pahanya kan itu ya. Paling dagang lalapan tuh. Kalau begitu dikebit-kebitkan nak dumun ya pahanya sing endi ya. Begitu kudialan dari, begitu kudialan dari. Gedeg basangné tukang anu lalap nih. Begitu. Goreng ah. Goreng, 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 goreng. Goreng lele itu bekukut. Oh, bekukut. Begitu. Eh, kalau goreng ya kéné, goreng, goreng, goreng. Cara nak ngulah buyung apa? Goreng lawana. Goreng, goreng. Belebang. Belebang lele. Bang, Cang. Oh, baji. Ini mah anunya lelena kata ya. Oh, begitu. Maroko ajang. Engkén. Kumis dan medaging. Waduh. Lele. Oh, gedeg basang. Kumis sing misi. Oh, bah, lele cacat yang bangan nenek kata kena. Kena sing misi kumis. Oh. Engkén nyi dah ganda sing. Mas, lelenya kok dah berisi kumis, Mas, kata ya. Disiap batis yang. Mi. Maaf, Mbak. Anu, lelenya perempuan, Mas. Wah. Ya. Benar ya sing misi kumis. Lelene cewek. Lele cewek. Oh, lele cewek sing misi kumis. Sing misi kumis. Oh, kita kudiannya dah kali lele. Ah, kalau begitu, Mas, menanti kalau ada lelenya lagi datang bulan, jangan ditambah ya. Waduh. Lele, aduh. Tai belek, kalau lelenya datang bulan, ndak boleh ngayah ke pura ya, kétoan ya, lelenya tai belek, pokoknya. Eh, bebani yén saja ada lele datang bulan, dija nyi meli pembalut lele. Cang kayang jani sing bani dagang pecel lele. Aduh, itu. Nyanan lele cang tagih pecel nyanan ya. Aing, nah. Gaé ani lén ya jemak, tugasné cara cang ya, ji dot ngalih gaé. Ah. Dot ngalih gaé seken, ngojek. Ngojek? Dé ngojek. Cip man ngok dadi tukang ojek. Lu bawa pengalaman. Ah. Tugasné ngojek 1 jam gén man untung 6 juta. Muh, 1 jam? 1 jam. 6 juta? 6 juta. Aduh, cang milu sik, cang milu sik. Ah. Cang milu, cang milu, cang milu. Kan seken tertarik, kan? Cang pokoknya nyi sing dadi milu nyi. Yo, cang milu dadi tukang ojek. 6 juta. 1 jam. 1 jam. Tapi montorné sing aba cang mulih, Ben. Iya. Gitu. Hah? Ada gitu. Ada apa motor ya? Sing ada ngadep nak ya nagih meli ya. Iya. Tuh, Bo. Nah, panggen, Bo, yang penting man 6 juta. Men ada jodoh sih, enggak ada mulih. Cang mulih majalan. Ada. Majalan sih mulih. Tahu-tahu ben teko tukang ojek di duri ya. Oh, begitu? Ah, Pak, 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 kalau gija, Pak, tiang mulih, Pak. Nggih, mai atoin ya, tiang nawang umahan Pak ya, kétoan. Oh, langsung sih menék. Langsung menék ojek, kalau mau tawang ya santai sambil ngerokok, menggandeng. Ah, begitu? Tahu-tahu teked di muka umah cangé. Nggih. Duh, Pak, Pak. Nah, lamun bo teked umah tiang niki ongkos ojékan, Pak. Oh, bayah ci. Bayah niki, Pak. Eh, abo-abo. Oh, sing nyak yo. Loh, kok sing nyak, Pak, nih, Pak, mbok tuyuh ngata tiang numpang ojék nyanan ongkos ojék pang wénten belian bensin. Ah, sing abo, abo, abo. Sing nyak yo. Sing nyak yo. Aduh, diolas trima, Pak, pang sing tiang dosa nyanan tiang nak wotaen ngerasang dadi tukang ojék lho, Pak, gitu. Begitu. Sing abo-abo buka helm nih. Buka, buka. Buka helm tahu-tahu matuan cangé ngojék ya. Oh, matuan ci tukang ojék. Bener sing nyak nyuang pipis ya. Lamun to sampai juang pis cang to matua tai belék to ajane to. Oh, dong matuan ci tukang ojék. Matuan cangé to, dong. Nak kéweh ngalih gaé. Dadi tukang ojék taén. Saja. Dadi tukang apa? Tukang rongsokan ya taén. Taén masih. Dagang bakso taén. Oh. Dagang bakso énggal telah pidan. Adi itu. Lho, ajak murid SD, SD gundul-gundul. Oh. Bantat-bantat. Begitu. Berandalan-berandalan. Mara bél bunyi sekolah, neng, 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 serbu dagang bakso ya. Oh. Dagangné ngoyong ya jemak-jemak pedidi. Begitu. Jemak mie, jemak pentol, jemak mie, jemak pentol. Gedebeg basang cangé. Gedeg? Lah. Gedebeg. To mbok gedeg basangé cangé. Njitin cang rombongané. Engké ci? Buun. Adi to? Pang sing ada berbekas mun gedebeg. Gedeg, gedebeg, bungut. Makané alit-alit sing dadi nakal, kalau belanja yang bayar. Saja. Nah, kalau jago yang mang pepelajaran budi pekerti ya, dan itu. Budi pekerti. Nah. Nyapa ta lagi? Mengkéngkén. Kéngkén. Maksudné kéngkén kal kijo apa bareng-bareng nyanan? Orin ada dadong, orin ada dadong. Ajak ngaturang ayah. Ajak dadong. Ah. Waduh, lamun dadong cang milu kema. Ci milu? Lho, raga kan dadi cucuné dadong ajak konyang. Oh. Lamun ada apa-apa kan bareng-bareng ditu. Oh, gitu. Ah. Oh. Kéngkén carané kaukin ya dadong. Kaukin dadong mau. Teleponnya. Telepon. Dong. Nyén nawang di jalan ya, nyén. Nyemak telepon. Oh. Dia nyem. Wih. Wih. Telepon nih. Flexi. No, ada telepon. Telepon zaman ndak enak itu ya. Halo? Halo? Ujang sinya. Halo? Halo? Ujang sinya. Halo? Bo magecek. Iya, jajan. Iya. Ada. Konden mecelek-celek nomornya kok halo-halo. Cek, cek, cek. Tit, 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 tulalit. Entut, entut. Teleponnya bisa ngentut dah. Nomor yang Anda tuju sedang ada di luar angkasa. Waduh. John. Pelai helikopter loh. Oh, di awang-awang. Ini bensin. Cek, cek, cek. Tit, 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 tulalit. Entut, entut. Nomor yang Anda tuju sedang pak-pak cicing. Ada. Ada nomor cepapak cicing, bro. Dija ya jangan nomor itu. Gantinya. Kartunya ganti. Ganti. Kartunya ganti. Kucang kartu simpati itu. Oh, jadi? Kartu as, angon. Kartu apa? As. As, gitu nah, as. Sing as. Iki dong. Coba aja nah. Cek, cek, cek. No, no, ngerosok, no. Wah. Kartu as memangnya pucil duren apa as? Cek, cek. Tit, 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 tulalit. Entut, entut. Hello, good evening, madam. Welcome and thank you for you call me. Cang bahasa Inggris. Hello, madam. Good evening. Yes. What's your name? No. Waduh. Bisa ya. Hello, madam. Yes. What can I do for you? No. Hello, madam. Yes. What is the meaning? No yes, no yes, only no yes. I am not understand. What is the no yes? No yes, lano keles. Eh. No yes, lano keles. I am not understand, madam. Yes. Are you can speak English? Yes, I am speak English a little, little, apa dah ya? Ada. Maksudnya sedikit-sedikit tuh. A little, a little lain. Yes, a little. You meaning a little, a little lain, not li, you know? Yes, a little. Ya. A little, little lain, yes. Jorok. Hello, madam. Yes. Are you can speak Indonesian? Kalau Indonesia bisa saya. Halo, Bu, maaf, Bu, selamat malam, Bu. Selamat malam juga, Mbak. Aduh, siapa, siapa di sana? Di sana siapa? Di sana nama lo, nah. Iya. Loh, yang nelpon duluan itu kan Mbak. Mbak dong lebih awal perkenalkan dirimu. Oh ya, Bu, maaf, Bu. Anu, Bu, di sini saya, Bu. Di sana siapa? Oh, di sini juga saya, Mbak. Dong di sana saya. Bin ulang. Iya, di sini juga saya, Mbak. Di sini saya, Bu. Jangan di sana saya. Loh, di sini juga saya, Mbak. Aduh, bengkong. Kalau di sini saya, di sana kamu, dadéné, Bu. Iya, di sini saya, di sana kamu, Mbak. Saya di sini, kamu sing. Saya juga di sini. Anda kecemeng, sing greget nelpon. Bolak-balik kéto. Halo, Bu. Halo? Iya. Aduh, siapa? Siapa? Men beneh nak kamu. Méh. Siapa sebenarnya saya gitu kan ya. Loh, kamu. Oh, maaf, Mbak, mungkin Mbak ini salah sambung, Mbak. Ini Hotel Niano Clip, Mbak. Ijo hotél to. Sing nawang, ci sing nawang. Pantai kan nginep di hotél nah. Tuh. Halo, Bu. Iya. Aduh, saya mau menginap, Bu. Saya mau cari kamar. Saya kemalaman, Bu. Saya mau cari kamar, ada kamar di sana, Bu? Oh, ada, Mbak. Kalau Mbak mau kamar, Mbak butuhnya berapa? Butuh saya dua, Bu. Yé. Ajan, ajan. Sot banget sih. Maksud saya nggak gitu, Mbak. Maksud saya itu butuh kamar, Mbak. Butuh kamar. Ujang kamar misi butuh. Halo, Bu. Saya tidak membutuhkan kamar misi anu butuh, Bu. Ah, maksud saya nggak gitu loh, Mbak. Membutuhkan, Mbak. Membutuhkan. Ujang butuh, Mam. Yé. Cekemang, nah. Membutuhkan kok butuh mam. Memerlukan gitu loh, Mbak. Saya memerlukan kamar satu saja, Bu. Saya sendiri akan madam di sana. Oh, gitu, Mbak. Ya. Di sini, Mbak, kamarnya banyak sekali, Mbak. Bentuknya macam-macam, Mbak, kamarnya, Mbak. Kalau kamar, kalau macam-macam, bebo bukuné, Bu. Ajan jelema apa to kamar to macam-macam. Kamar kok jelema? Halo, Bu. Maksud saya itu kamarnya berbagai macam tipe gitu loh, Mbak. Oh, tipe yang bagaimana? Kéngkén kan ada, Bu. Ada tipe yang double bed, ada yang single bed, ada yang tanpa bed. Oh, nak mau bed-bed enggak? Oh, situ. Kalau ada kamar yang mau gobed aja ya. Nggak ada kamar mau gobed, Mbak, rujak gedang baru mau gobed. Oh ya, maaf, Bu, harganya, Bu? Harganya juga bervariasi. Kalau yang double bed 1 juta per malam. Kalau yang single bed 500.000 per malam. Ya. Kalau yang tanpa bed 5 tali majujuk. Waduh, kudiang pules majujuk. Kalau kamar yang gratis yang tidak mayah-mayah ada, Bu? Oh, Mbak mau kamar gratis ya? Kalau ada kan lulah nah di sana sih. Oh, ada, Mbak. Tapi tanya dulu ya, di mana Pura Merajapati, di sana kamar gratis, Mbak. Semua tuh. Kuburan. Halo, Bu. Iya. Kalau bisa Ibu aja dulu matelempung di sana ya. Sekalian sama keluargamu. Pas. Oh, saya duluan ya? Ya. Oke, oke lah, Mbak. Tetapi setelah Mbak ya. Ya, ya. Ya. Aduh, ya. Cing lama saut bungutnya. Wah, nyéné, nyéné. Wih, sangit né dadong réro, dadong réro. Dadong, kadén nak nyén. Malénan mun jadi telepon dong. Éngal-éngal dong, dibantos sing ida dané dini dong. Nah, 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 orin magambel saka gongé. Nah, gambel kaban dadong. Ah. Nyanan lamun bo gambelan pasti ya teka. Om awe genam astu. Sembah titiang. Dah, dah, dah. Kalau bo ningeh gamelan yang pesu ya. Oh, mesti kéto. Betul, mesti ngamper. Siap, cang. Aéng kebuatan Galané lemah magaleran. Ring désa adat Bugbug ngaturang ayah. Dini dadong jani ngaturang ayah di désa Bugbug. Nah, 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 nah. Nyemprot misi, nyemprot misi. Semangat penabuh apa tawangé aja nah. Tayangané lemah mangega. 11 banjar désa Bugbug rawuh. Nah, begitu. Né, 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 né. Doyak dadong. Né, né, né. Manah, mumpung tumbén ngayah mai. Kalédéng gelepok. Mai. To masa gending amonto. Ah. Gending misi gambelang, misi melodi. Men? Ibi cicing makerah dadong ngigel. Boy. Ayo coy, semangat coy. Anak bajang jogét nyelolét, telung dua dua, awané naman anak bajang jogét nyelolét. Aéh, sih. Hé, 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 ya. Hé, hé. Ya. Siap. Nah, nah, nah. You do know? Nah. My cawet i keles, you know? Yeah. Cawet keles, cawet. Oh, né majepit kalian celana. Nén lu, celana keles, dadong anggon celana. Ih, sing macelana dadong. Bo sing. Kadén jelén celana né apa ngelénténg jepit jak bulanan né. Nah, apa to? Khusus buntu. Polih sunah sajang, oh, kedéng resto. Ambo? Bé urutan polih. Bo kéto? Kat kadut titiang ngelénténg. Iya. Aduh. Sing. Bisa oret i ketel tujuan to. Servisnya luar biasa. Saja. Semangko. Yé. To kéké cang modar ke dini. Cang apa sing kena, Nén? Pang tis pasangné pang. Tumbén ngajeng semangko ya. Apa né? Ais. Apa niki, Gus? Méméh. Oke lah, goyang, Win. Mui. Iya. Ais. Mih bangkiang, yo. Ayo, naik, Gus. Yé. Néh, néh. Méh, orén. Eh, da makecuh dong. Eh, da makecuh dong. Da makecuh. Sing, begelang. Méh. Aing jorok. Eh, komal ada nak tua ni, ni. Dadong ngelah, ngelah dadong, ngudiang ci répot. Ci kal ngidih, méh tatak bunguté. Dah, sing. Oh, udah itu dadong kakak. Eh, tawang ci dadong stem suara jak keyboard deh. Oh, stem suara tuh. Oh. Kencang. Hei sayangku. Yeay. Ini dadong cantik, cantik bagai bidadari, bidadari uling Prajapati. Hei sayang, bukan diri dadong, seorang ratu yang ingin dimanjakanmu. Emang lagi manja, lagi pingin dimanja. Ingin berduaan dengan Jero Nyoman Purwo. Emang cantik, tapi bukan sok cantik. Cantik-cantik gini masih kuat, tuh. Ayo, tes goyang yuk. E, A, E, E. Nah, nah, nah. Nah, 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 nah. Né wus, wus, yo. Oh, kan wus. Eh, tlano ngenah, no. Tlano ngenah. Yuk, bangun. Yuk. Ngatur ayah jani, oh. Oh. Yuk, ayo. Yuk, semangat. Dong, yuk, bangun dong. Semangat dong. Yuk, dong. Hei. Ini lo, tlano apa cawet apa keraras nih? Yuk, bangun, bangun. Hei. Dong. Jas cemang siang, yo. Dong. Ilang angcan, yo. Dong. Dong. Hei, dong. Mati yo nih. Dong. Aduh, mati dah. Mati. Mati dah, dah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aduh, dadong. Mara dadong tadi ni ajak cang ngatur ngayah, udah jani. Jani tadi ni mati dadong. Kudiang cang dadong jani dong. Kamu nanya. Ah! Ada bangké matakon, no. Ngit. Engkén. Pang sing pocol dadong ngelah cucu penyo gedé-gedé. Engkén. Jani mati sing ada nyat mekel nang apa. Kal bakal cang kekawin sih. Kawin ini. Cang bakal kekawin dadong nah. Nah, nah. Ya. Polos bangké. Mamiut. Yé. Adi mamiut. Mamuit. Nyi mamiut. Sorry dong nah. Dadi kéné carané ngi. Kéngkén. Pang sing pocol ida dané. Ngenikin dadong rérot ngayah. Neked dini dadong tiang ngajak mati. Nggih, pasepalan. Ida Betara punyi masineb. Titiang mangkin pacang ngaturang ayah, jangkep ayah-ayahan titiang. Titiang kang ngaturang ayah calonarang. Nén malu beli. Engkén. Bangké makenyem no. Las keneh ya suba mati. Las keneh ya suba mati. Celaka makenyem no. Nggih, Iratu Ida sareng sami. Maka sanga juru bongkar iki wénten ring bubuk. Sira menawi ta. Ida dané sareng sami uning neluh nesti neranjana. Amati-mati wong tanpa dosa. Bisa ngeliak. Do keras-keras, Jan. Siap banyé. Waduh. Calonarang nang mula kéto. Medarsana titiang matur mangkin. Pang sing pocol tiang ngaturang ayah dadong tiang kerja mati ke dini. Mriki. Né bisa ngeliak neluh nesti neranjana mai. Né pak-pak bangkén dadong tiang. Né, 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 né. Né, né, né. Kéngkén ada bangké bangun nyelak jit. Mara cing ngundang léak, cara nak nyelak song jit mara. Tuh, seken lho. Iya, pura tenget né apa kadén ci. Mih. Léak undang sebobol ci sedoté. Demen dadong undang léak. Mana engkén? Nyén ja manusa demen ngaé huru-hara, demen memecah belah masyarakat, né demen sing demen memajukan désa to amah, dadong amah. Moné baktin dadong ring Ida Betara, ten sapunika jero nggih. Yé, jero tonin lekad yang biasa dini sin pasih bias putih, é. Ngudiang? Tahun 30-an, 40-an zaman Belanda. Mih. Dini betongos dadong muruk ngeliak pidan makeber ke Ida. Mai, mai. Kat ke Lombok. Mih. Tonin ada kapal terbang, dadong tegak ngajak dasa to. Mih. Kal bergeliang lawan Belanda, kudang Belanda pun mati ulian pengeliak dadongé. Mih, mih. Langsung jak mara orang léak, jak serem dadong meliak to mélanang gumi. Ya, mah. Léak déwa tiang mélanang kepatutan membela tanah air demi persatuan dan kesatuan, tidak untuk memecah masyarakat yang lainnya. Untuk apa kita saling pukul? Mari kita saling rangkul. Betul. Untuk apa kita saling hina? Mari kita saling bina. Bina. Untuk apa kita saling paksa? Mari kita perkosa. Kéngkén to. Mari kita perkosa aci. Yé, kebodohan. Kita perkosa. Keterbelakangan pemikiran yang memecah belah. Yang terpenting diperkosa adalah keegoisannya untuk mementingkan diri sendiri. Itu kita perkosa demi persatuan dan kesatuan. Ingat. Iragané makejang nak patuh di ajeng Ida Betara. Engkén? Sing ada manusa tegeh darajatné, sing ada betén dini kabaos manusa pada, ten sapunika jero mangku nggih. Tugasné nios. Oh, gitu. Iringang, ngiring reras raya kanti pasawitran, ngiring perkuat untuk manyama braya, kita adalah bersaudara. Wasudewa Kutumbakam. Itu kita pegang dalam persatuan pembangunan untuk Désa Adat Bugbug puniki. Wasudewa Kutumbakam. Kita adalah bersaudara. Bersaudara. Oh, gitu. Iya, pang sing saling kadén. Taget dadong tolak asan. Adi to? Uning jero mangku tiang majalan asan, buah kasan majalan di tegal Penangsaran to. Oh, gitu to. Titi ugal-agil. Mara gas mati to. Oh, ada raksasa gedé, koné to koné Sang Hyang Jogor Manik. Oh, gitu to. Mih. Eh, kita atma siapa naman to? Nyén adan cit nyai né, ketua dadong kén Sang Jogor Manik. Eh, engkén ada sang. Tiang dadong Rérot, nika tiang ayah di Pura Bias Putih. Ngudiang nyai mai, tiang bah, tiang niwang asén, wau di jaba pura. Do, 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 mai, dadong Rérot nak nu penting kén krama banjar di sejebak jagat Bali, dadi tukang hibur. Mulih-mulih tondén gantin mati, to, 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 ada i jebok orin mai ngantinin dadong, gitu, ah, dadong. Ci orin kemo. Oh, cang orin kemo dong. Au. Kén Ida Sang Hyang Jogor Manik. Sang Jogor Manik. Mih, seken dong. Seken. Cang orin kemo. Ci orin kemo. Ah, jani kéné nak dong nah. Engkén? Cang kal kemo jani. Kéwala dadong kan bo tuni maan kemo. Mara ke di tegal titi ugal-agil kan. Nah, coba minimal kan bo tawang dong jalané kemo to. Ngusap inget. Ah, to bo. Jani kéné pang sing paling cang menyep kemo sing cang tepuk ajak Sang Jogor Manik. Atin cang kemo mi. Oh, dadong atin. Oh. Dadong nu ngayah kanti nyén bin katutuk karya bin dadong alih saget sing dadong nyidang ngateh nyén nyanan i sangit ngomong kéné nah. Apa? Apa dana GPS to nan Google Map nah. Sing ada unduk cang ada unduk kemo. Ajan lanjak makejang tunas pang rahayu. Rahayu. Iriki pamekas krama banjar Désa Adat Bugbug, nggih, ring ajeng Pura Karya Agung, yén moné perkembang nyén kal ngadén. Saja. Bugbug Déwa Ratu destinasi wisata. Kuda pembangunan lancar sing dukung danané sareng sami. Nak celep bingkah ajak liu bulan panen bulan sepasa ada kéné ada kéto ada kéné sing demen. Benar. Konsep sastra Bali anggon. Engkén? Ana cereka deta sangetanga. Oh, oké to. Pang sing iraga milu gedeg jaya bang ya gedeg di diana cara iya apa api kén lengis dong iya ya puun di diana gitu. Oh, gitu. Iraga jak entek kang manyama braya pakedék pakenyung paras paros sarpanaya, murah sandang murah pangan murah rejeki. Nah. Dirgahayu dirgayusa. Gemah ripah loh jinawi. Aratu yang betara betari déwa déwi sané mabuayang malingga malinggih iriki ring Pura Bias Putih Désa Adat Bugbug. Pangempuan druwé niki 11 banjar Ratu Betara yan kéngkén unduk puniki wénten nah singsal akidik ring suning pamargi dumadak dumadik malih éling sané ten éling ring kawéntenan parhyangan riki. Iratu matut ten. Titiang dadong Rérot polih sampun ngayah driki. Saking manah ning nirmala, prajurune ngupah tiang, makta gamelan sareng puniki sangit. Ipun saking Perean niki jebug saking Tegalalang Gianyar. Patut. Wau wusan Covid puniki Ratu Betara, mara titiang nyidang mayah utang Ratu Betara. I Jepuk puniki tukang traktor Jero Mangku. Inggih patut. Mara nyidang meli mobil Avanza, pang sing ujan ainan ji 50 juta, nyicil. Ja teka Covid lantas tarik mobil kén dealer Ratu Betara. Niki sangit ajak titiang mara nyidang meli Terios Ratu Betara. Tahun 75, tahun 75, tahun 75. Yan punapi indik, ten nyidang mayah utang tarik taler ke dealer ipun stroke Ratu Betara. Pang nyidang nguponin keluarga ipun ngelah tanah dasawara di Desa Baturiti, Pirian Kangin. Mamula ipun bunga pacah Ratu Betara, ya sedeng mabunga alap ada peken-peken ji 9 kilo Ratu Betara. Belin kampil né sing mulih Ratu. Dumadak dumadik sangkaning titiang ngayah nganganin pragina sami taler krama Desa Adat Bubug mangda rahayu rahajeng. Marapan antuk puja lan mantrem titiang Ratu Betara sisembah pangubaktin titiang. Andai ku tahu. Cang mula dadong brengsek dadong nenek mula. Brengsek engkén. Monto maseken cang nunggalang bayu sabda idep. Kalunas ica ring Ida Betara, kadén nak mantra teka. Lék-lék lagu pop nengok. Maksud ci pang engkén? Memantra. Dadong sing bisa memantra, paksa ci udah memantra kéto. Iya. Wiarté kang guna japa mantra, yan kaselimur rajas tamas, ada sing gunane mantra, ada sing gunane dadi pemangku, yen nu rajas kén tamas sing memurti di awak, nirguna ragane lakar nunas icang krama jak makejang. Oké, tuh. Anu ling sastra aji. Apa? Wiarté kang guna japa mantra yan kaselimur dening rajas tamas amrih ayu temanala denah nunas slamet rayu kal ala bakat sapunika Jero Mangku nggih. Ké tiang kan mepolos dengan cara apapun, dalam bentuk apapun kita menghaturkan sembah bakti ke hadapan Tuhan Yang Maha Esa, didasari dengan keikhlasan, itulah srada bakti kita yang utama. Ikhlas Ratu sareng sami puniki ngayah mangkin niki ngaturang bakti. Sapunika nggih. Dadi kéto. Ikhlas. Di apa bisa kéto aturang? Oh, kéto. Ah, ya nama janian ke sing ya pembangunan ini kan luar biasa nggih. Saja. Ah, sing kanti mesuang peturun nang kudang ratusan miliar pun membangun Candi Bentar, pembangunan desa Banjar Adat. Kanti jalan mai itu coba nih. Oh, yang ada kepentingan ada aja deh sing cocok, tapi anda cara ke dete sangat tanges. Masih kita berjuang untuk kepentingan bersama. Bersama. Tuhan Maha Tahu. Cina bahasa Bali. Nah. Iya, harus bahasa Bali. Ada itu. Iya. Bali ini sakti. Apa ngrana? Sejengkal tanah Bali, budaya Bali metaksu. Oh. Apa sing teka ling luar negeri dadi Bali? Modelnya? Daweg sepengrauh Ida Ratu Subandar, sepemadeg Sri Jaya Pangus, orang Tionghoa Kang Ching Hui rauh mriki. Oh, di Cina. Ratu Subandar orang Cina. Oh. Apa aba, eh? Apa aba? Barong sés, kesuwen-suwen dados barong ket. Oh, itu hebat Bali. Ada pes bolon, oh, teka li Cina dados uang upacara. Upacara. Simbol Buddha. Lingga yon. Nah. Da lampion, aba li Cina teka di Bali dados damar. Damar kurung. Aget damar isi. Man. Yen siap isi sing siap kurung dadina. Nih. Masakan masih kéto. Oh. Masakan Cina, capcay, teka li Cina, teka di Bali. Bali. Masem. Hah? Adi masem, adi. Bejohan di Bali mesti masem ya. Apa sing payu man? Bahasa masih kéto. Oh. Bahasa Cina teka di Bali, teka di Cina, teka di Bali dadi bahasa Bali. Modelnya? Contohnya cangci nika bahasa Cina nggih. Oh, cangci. Jerone. Di lontar nika mungguh cangci nika bahasa Cina. Cangci li suyeh ngono bahasa Cina tuh. Apa? Cangci itu ngerti cang bahasa. Cangci bahasa Cina. Li suyeh ni. Maksud ci kéngkén misi kedék ci nakon li suyeh. Coba, cangci, cang ngerti to. Ah. Tén cang ningeh. Benar. Li suyeh ni. Artinya anaké besik-besik nah. Oh, palas tuh. Oh, palas maduna nak yang tepang kan cang cili suyéh. Artinya besik-besik cang. Cang. Bahasa Baliné titiang. Oh, saja. Bahasa Buléléngé awaké. Oh. Bahasa Tabanané kai. Bahasa Nusa Penida kelo. Oh. Kelo. Oh. Kelo. Nah, ci. Ci. Ragané cara Karangasemé. Oh. Cara Buléléngé nani, bungut naniné. Oh. Cara Tabanané kéngkén ibané. Oh. Yang cara Nusa Penida, eda cara ngerti eda. Oh, iya. Kelo cara nawang, eda nawang. Oh, cang ci. Liné, liné apa lia? Li to artiné kuat, Bu, Pak. Oh, li kuat. Ten mabalih film Hong Kong, film Cina. Apa tuh? Artis Hong Kong Cina, Bruce Lee. Es. Li to kuat, Bruce to besar. Oh, Bruce to besar. Besar. Li to Li kuat. Di li bebrus-brusan. Ah. Adi li mabrus-brusan, adi. Bruce Lee. Wéh, Bruce to besar, Li to kuat, Li to kuat, kekuatan yang besar ada pada Li, gitu maksudnya. Kadang kamu brus-brusan itu. Udah negatif, nah itu yang otaknya negatif. Ada ben contoh sing ja Bruce Lee kan sih. Apa tuh? Jet Li. Oh, Jet Li. Jet cepat, Li kuat, angkal ada pesawat jet. Oh, Jet Li. Kecepatan yang kuat. Kecepatan yang kuat. Ada ben artis film Chong Li. Chong, Chong Li. Duh. Kéngkén lo. Do Chong, Chong Li, Chong Li gitu kan. Oh, cepok kan? Ah. Kadén cang Li macam. Chong to wadah. Chong to wadah. Li to kuat. Wadah adalah tempat, wadah adalah jalan, tempat yang kuat, jalan yang kuat adalah Pura Bias Putih mempersatukan warga sané pedak katangkil, riastu prasida kapicayang karahayuan asing ginawe labda aré karya asing tinandur sarumupu gemah ripah loh jinawi. Jinawi. Pastika, bo. Oh, kena buktinya. Li. Li kuat. Awang ci to, mara aja ngenu ngentek linggih Pura Gumang to. Oh, di Pura Gumang, oh. Oh, langsung tak kontrakin tamu. Pang dadi tetep tamu bengong nepuk budaya raga. Ngudiang raga maiya ke betul nyama Bali. Pang sing tenang-tenang, nak uling luar negeri menikmati aura Bali raga magerang jumah kedék ragané. Lan besik kayun sapunika nggih. Aja. Nah, makan doa dadong bahasa Bali. Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku. Buin pidan kal matén dadong tiang. Kapan tiba ajalku, matén dadong tiangé. Ada saya misi kata dadong. Kapan tiba ajalku? Oh, ben pidan kal matén tiangé. Mara pas, nyi mati malunan. Kok belek-lek tuh? Ku akan memohon. Titiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Singgih Ratu Paduka Betara Betari sami. Pamekas sané malinggih-malinggih riki ring Pura Bias Putih. Aksi semah pangubaktin panjak damuh singgih ki Ratu. Nglungsur wara nugraha, mugi-mugi jagat di ngemangguhin kerahajengan, dirgahayu, dirgayusa, persatuan dan kesatuan duwé tetep kukuh iriki ring jagat Bugbug. Nah. Malih siki Ratu pinunas titiang mangkin sané pinih utama, Ratu. Apa tunas ci? Titiang ngelah dadong niki manten mangkin malih siki. Dadong nganganing panglingsir-panglingsir riki patut kéngkén. Kenyel titiang sampun ngubuh ipun, diolas pada mengja mangkin, Ratu. Kenyel ngubuh ipun, ci berpikir, ci. Apa pikir, cang? Ci ngubuh dadong apa dadong ngubuh cai, ha? Nyi de patun, nyi ngubuh dadong apa dadong ngubuh nyai? Yé, cang ngubuh meri. Yé. Cang sing nakon nyi ngubuh meri. Né bena jelema madan jelema kualat tawang. Engkén? Temah Sang Hyang Pitara ci salah matero Hyang Guru. Adi to? Kanti bani né warisan ci né tawang né. Adi to? Idi olas nang mani dadong mati, da ja tanem anyut dang dadong di tukad di pasih, eh. Men? Saget dadong nu madi pang dadi gumatap gumitip mani ke gumi né. Dadi apa? Do mangku do saksi saget tiang mani mati di olas do tanem do aben jak entungang pang kuluk mangkin dadong, eh. Kena dong, engkén? Pang mani dadong nu madi dadi gumatap gumitip. Dadi apa? Sadia dadong dadi ulet lantas cai mati tanem marejang ci di setra dadong dadi ulet. Urak dadong bangkén ci né. Oh, kéto kena dong? Ah. Oh, memesan dong? Benar. Oh, nah, yén begitu cang patuh masih dong. Betul, engkén? Aduh, Betara dados sareng sami dados saksi. pit masih tiang bendan mati, tiang sing nyak numitis di keluarga I Dadong Rero dé. Uling jani pegat makeluarga kéto. Pegat makeluarga. Né provokator buka ada né. Oh, kéngkén kéto ya. Gedag. Nah, ulian kepentingan Dadong ajak puik jani pegat makeluarga. Oh, nah, mani bangkén Dadong to tegan nah. Bangsa palan. Aduh, Betara. Sabar ya. Siap. Ini milu-milu ke nyi. Sang gedag né. Nah, jak uling jani suud makeluarga pegat. Carik dum. Eh, yan jebog carik cén dum cai. Tuh di bugbug. Suba ada pakai bapan ciné. Nah, begitu tegalé di samping Pura Gumang to. Tegalé apa gadéang sing ngidang-ngidang nebus ke jani. Cang dot ngalih warisan apa lé cang né? Gampang. Engké jalané. Mané semeng ditu ditukad di jembatané. Engkén. Cai di tebenan, Dadong di luanan meju to bajaga mana. Yé. Ajan néné. Nah, Ratu Betara, dari sareng sami dados saksi nggih. Pét tiang masih mati, tiang nunas ica mangda tiang numitis kumerja pada tiang nunas ica pang dadi siap. Cai ngujang dadi siap. Pang maan cang nyotot-nyotot uled Dadong Rero dé. Ngit. Engkén. Dadong Rero dadi uled di selemo. Klicung, klicung, klicung. Teka cang dadi siap. Kik, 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 kik. Tol, tol, tol. Bangka nasi boy uled Dadong Rero. Cang, cang, cang mati uledé. Bangka nasi. Mati uledé. Nah. Oh, cai balas dendam. Aman. Dadi apa, cai? Kal dadi siap. Ngamah uledé mati, uledé jero mangku bén numitis numadi. Kal dadi apa? Kal dadi lubak. Engkén to. Dija ja medem siapé si bilang beteng mara nengok ikut di punyan kayu caplok cang amah cang bangka polon boda di siap. Mati siapa? Mati. Milu-milu ke nyi. Oh, kal dadi lubak. Ah. Nah, dong mati siapa? Bén numitis. Dadi apa, cai? Dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Ci mula jelema cicing, ci. Cicing, cai. Oh, nyén dadi cicing. Nih. Eh, cicing, Ibu. Nyén cicing. Cai. Cang mau kéngkén jak Dadong. Macucu. Man yén cucuné cicing, Dadongné apa? Eh. Berarti cucuné cicing, Dadongné Dadong cicing, eh. Pergi no jak telu nyo jelék-jelék. Engkén. Karena inané jelék. Makanya yén ngalih iraga pemimpin ngiring ané mempunyai wawasan yang luas ke depan untuk generasi muda kita untuk meneruskan nanti. Mangkin kan berfungsi niki kal namiang. Pang sing raga milih pemimpin demen ngadu, demen nguyak, yén bebenyak nguyak ya demen mesuriak. Kan pas cara liak barak ada endang-endang, eh. Engké ada orang ci. Niki cicing tiang Dadong cicing. Man. Onyan kena berarti nyi tain cicing. Yé. Tain cicing. Yé. Ya. Demen bungut dadi tain cicing. Dadi apa, Ci? Dadi cicing. Dadong kal dadi betara. Oh, betara apa dong? Sang Hyang Suratmo. Engkén to. Menurut kepercayaan agama Hindu, Sang Hyang Suratmo yang bertugas mencatat semua perbuatan manusia di dunia ini. Engkén. Dadong dadi Sang Hyang Suratmo. Eh, kita atmo jebuk. Oh. Atmo ring angga sariranto wenang laranto mangké apan druaka, apan alpaka guru kita. Sekarang tak cabut nyawamu, tak bunuh jatuh semat pret. Aduh. Bangka balon ci. Bén mati. Agat tain cicing sing numitis. Ah. Agat. Dija ada tain cicing numitis. Nah, yén bo kéto, cang milu dadi betara né paling tegeh. Betara apa? Betara Siwa, Siwa Mahadewa. Mahadewa cada dongkang. Nah, ci dadi Mahadewa, Dadong kal dadi Joda Akbar. Laju ulah-ulah dong, eh. Eh, maksud ci lah ulah-ulah kéngkén? Dija ada hubung apa hubung né? Mahadewa ajak Joda Akbar. Ci jelema katrok sing ten mabalih film, ci. Adi ada. Weh, Dadong itu seorang wanita mewakili para ibu-ibu pengefan berat Dadong yang ada di Desa Bubuk ini. Cerita Joda Akbar itu adalah seorang istri permaisuri yang bijaksana. Oh? Joda Akbarlah penyebab kejayaan Raja Taj Mahal Jalaluddin menjadi raja di raja. Raja. Filsafatnya kekuatan laki-laki ada pada wanita. Wanita. Oke, to dong. Wadah, Bu, eh. Pidan mangkin sitang rabin, Bu, eh. Oh. Gedé lengan, tebal kumis né. Asal bobang nak luh pasti nak luh ngelemes tengah. Oh. Nak luh ngelemes no. Iya. Cep macet takut, Neng. Ah, gitu. Iya, mungkin kencang keris Empu Gandring rabin, Bu, eh, pidan. Wah, nak luh ngeradeng kalau ada di Bali percaya Sang Hyang Trisakti. Enggak dong. Kadang madakon kencai. Ah. Ida Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Loh. Loh. Ida Sang Hyang Brahma saktinya siapa? Saraswati. Loh, Ida Sang Hyang Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaruh. Oh. Banyu. So Saraswati ben marnini Banyu Pinaruh. Banyu Pinaruh. Ida Betari Laksmi Dewi Sri. Sama Banyu Pinaruh. Iya. Bapak I Nyoman Sudarmo saktinya siapa? Made Nyoman Sudarmi. Wah, wah. Tetorene dan no. Jero Nyoman Purwo saktinya siapa? Jero Made Kauh. Purwo kan kangin kauh. Ih. Jero, jero apa awak? Opak nasiné. Sing bayakin ke apa dana kelian banjar adat nyén. Api sing bayah ragané can aba ada main? Nyén. Ketel. Apa nganti maya anu bias putih, hé? Eh, beguling. Nah, berarti cik sing ngidih honor nyén beguling apa mulih, ho? Sing nak, sing karuan masih neno. Nak tuni nomor kéné ya, baru kemarin ngaku angin. Bapak-bapak laki-laki yang ada di sini, saksilah ibu-ibu yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka. Maka pesanku kepada laki-laki, jangan pernah lecehkan wanita itu. Oke, coba deh, nah. Di mana wanita itu dilecehkan, wahai laki-laki? Di mana wanita itu dilecehkan? Hah? Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Ada kéngkén maksud cang to, Yan? Nak nyi ngomong di cang, aku ada maksud nyi. Kéngkén dong. Di mana wanita itu dilecehkan, di sana akan menemukan dalam kehidupan ini kehancuran. Oh, kehancuran. Karena nak luh itu adalah tempat kehidupan. Oh, maka disebut sebagai ibu. Benar. Ibu. Patuh tekén tanah, madan ibu pertiwi tempat kehidupan. Oke, to dong. Aliang pertiwi mo contoh apa tanam, apa celak di tanah kéto mentik. Oke, to dong. Dadang takon kén cai. Apa? Nanan cai nyelak apa nyan poh ané mentik mabuah apa? Poh. Sing mungkin durén, impossible. Nanan nyi nyelak apa nyan biu né mentik mabuah apa? Biu sing mungkin poh, impossible. Ada pengantin baru driki. Hah? Mara nganten sosis celak. Apa mentik? Sia bulan panak lekad kéto hebat seorang ibu hanya sebuah sosis. Sik, tapi sosis to nak kena sing ja celak ngo langsung tanem, sing to dong. Maksud ciné? Nak bin celak ngo, bin anci to, bin celak ngo, bin. Omo sosis dong tanem ditu. Mé berak ya. Ide sé bebibit sosis, eh. Ngonji kena. Kacelan cuma. Sosis ni berak lah né. Ten cai nyongcong tanah. Lain. Congcong cai tanahé sedalam-dalam apa pesu? Yéh. Yéh, air adalah sumber kehidupan. Kehidupan. Itu ada pada ibu pertiwi. Oh, saja. Mani cing lah kurang. Hah? Bo dadi ibu kerang benci nyongcong apa pesu? Yéh, aja masih. Pasti iyéh. Tapi kan bedik-bedik. Engkén. Cerit, cerit. Ah! Jorok, jorok, jorok. Ada jero mangku bosan nasut sembahyang ngecerit tirta, cerit, cerit, oh, cerit, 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 cerit. Kemo laku. Ngecerit tirta. Nak boleh stroke, Pak. Uling Baturiti, Perian Kangin niku kan jalan wog niku, jak, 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 jak. Mepel-pel bidan langsung metitirta, titera. Ada jero mangku nak agama Hindu, agama tirta. Ah, mungkin ja gedén yadnya né. Napi pamuput jero mangku? Apa? Yé, pesantian ngeningang jero mangku ngamargiang. Enggak do. Turun tirta saking luhur, pemangkuné menyeratang mangulencok muncrat mumbul. Cerit, cerit, cerit. Tunas ping telu. Cerit, cerit, cerit. Sugiang ping telu. Cerit, cerit, cerit. Pang sami keni. Beres, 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 beres. Ah. Cerit, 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 cerit. Tirta apa mau beres-beresan, Ji? Angkala da beneng awak, kéto nyén kearifan lokal budaya raga lané tekek ané marupa parahyangan. Ragané harus juga sing dadi saklak, sing dadi feodal. Oke, to, yén to. Feodal kaku raga cara pidan harus berkembang mengikuti zaman. Zaman. Karena Bali tidak boleh lepas dengan apa? Daya tarik wisatawan. Yén raga menutup diri kéngkén, Nusa Penida, Nusa Lembang luar biasa, telur emas. Dini suba juga mengikuti Tahun 2035 kéngkén kal dadin bugbuge. Nah. Oh, dadong uling upah montor bisa dobel bayakin Jero Nyoman Purwa nyén macam-macam. Mirip tuh. Kayak di DPR ben bok nggih Pak Mang, Jero Nyoman Purwa. Tuh nah, ngelah cucu pang nyak dadi generasi penerus, pasing ke jumah nyanan kiladin né raga kéngkén carané generasi né mani pang tetep melestarikan né jani menanam pondasi. Nah. Ah, bener. Bang perjalanannya melah. Generasi itu bang perjalanannya luung. Unuké niki dadi saksi baktiné. Galah becik nyikiang kayun. Ngawangun yadnya maring pura Bias Putih. Diastun doh. Doh genahé menék jurang tuun pangkung. Ngrojok, rojok, rojok. Rauh riki ring penipining segara. Nanging boyané punika dados halangan cihna bakti ring Hyang Widi. Angop saja dadong ngatonang suécan Hyang Widi. Asri Pura Bias Putih semanis paras iluhé. Bias Putih. Mogi klabda mamargin yadnya entak linggih iriki. Bias Putih. Suksma majeng ring dané jero mangku sampun sida. Bias Putih. Dané ratu sareng sami sami sampun. Bias Putih, Bias Putih, Bias Putih, Bias Putih, Bias Putih, Bias Putih. Ada. Cang bo ke jumah nyi kondén masih majalak. Bangkiangné jangka. Tuun di tikung mara kedek, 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 tuh mau kepet bangkiangné. Ajan. Dopes Pak, kemo tukang keyboard ngentut gitu. Awak. Ajan. Aduh. Engkén nyi mai. Ada tepuk cucun dadongé. Waduh. Cucun dadongé bong ngebut. Milu ya mai. Ngebut menék trail. Mih. Padahal yo céwék menék trail di pundukan caré ngoang, ngoang, ngoang. Langsung nuncep poloné. Dadah. Ada. Apa ya? Dadang, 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 dongkang. Dadang, dadang, dongkang, dadang, cara dongkang. Berkedet. Dadong né, dadong né. Dadong né dongkang né, cucun né paling sing emplegan né sana. Berarti cinggung né, katak né, becing-becing. Ah. Wéh, né dongkang gitu. Lah, né raga bedik di pedésan anak nah. Udah nak tua ketiang-ketiang dah dong dongkang. Betén bungut nyainé kena pengesen nyuh. Nges cang bungut nyané pang makelupak, ang bungut pang sing lamis gitu mamunyi. Wéh, nya ketagenges, nya ketagenges, nya ketagenges, nya ketagenges, tadong. Nyi, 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 nyi. Nah, mai nges, mai nges, mai nges, mai kedek basancang, kedek basancang, kedek basancang, kedek basancang, seluh cang bungut dadongé nah. Tuh, kagé seluh. Sing kéné bungut dadong. Nah, suud seluh, kikih cang bungut nyainé. Ah, dadong mangké kikih bungut cangé. Ah. Nah, mai, mai, kikih, mai, kikih, mai, kikih, mai, kedek basancang, kedek basancang, kedek basancang, peseng cang bungut dadongé nah. Pesu santen. Nah, apa pesu santen? Kanti béngor bungutné nyelonyo. Nah, apa pesu santen, tandusin pang dadi lengis bungut. Nah, pas. Pas nyanan lah, mbok dadi lengis cang ngadep. Pas. Pés nyén cang bang nyilih lu nah. Konén payu. Konén, konén payu. Po sing ada nu, woi. Nyilih selat tembok. Mai banyak aja. Jago datang sini. Macam-macam kan bungut cian, nya ketake jagor, nya ketake jagor, nya ketake jagor cito, ha? Bungut nyi, bo, bungut nyi. Nah, nah, mai jagor, mai jagor, mai jagor, mai jagor, mai kedek basancak, kedek basancak, kedek basancak, kedek basancak, kedek basancak, tinju cang bungut cie. Cai nagih ninju, mai kedek basang cang, silat cang sien. Ah, ci nagih nyilat bungut cang, eh. Au. Nah, mai silat, mai silat, mai kedek basang cang, taekwondo cang bungut ci, eh. Nah, judo cang nyi. Nah, nah, mai judo, mai judo, mai kedek basang cang, kungfu cang bungut ci, eh. Nah, kedek basang cang, kudiang jani né. Ada. WCW. Mai ke WC, abo cang nyi nyen. Oh, ke WC. Apa? WCW kok ke WC, cang milu sik. Iya. Cili. Tuh. Cili, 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 cara calula. Cili, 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 cara calula. Siap. Pulau-pulau kan nyi. Apa tuh? Peta-peta kan. Bah, pulau-pulau, peta-peta. Peta kan. Gedebek basang cangé. Bah, gedeg kéto nah. Ah, gedeg. Gedeg basang cang, seléngger cang bungutné. Nah, kéto, Bob. Eh, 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 macem-macem kan bungut ciné, nyeketake seléngger, nyeketake seléngger ci to, ah? Lah bungut nyié, ya. Nah, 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 seléngger, mai seléngger, mai seléngger, mai kedek basang cang, kedek basang cang, kedek basang cang, kedek basang cang, jongkrak cang bungut cié. Waduh, bungut kok jongkrak. Nah, lamun jongkrak knalpot cang bungutné, bang, brong, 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 brong. Ah, nah, nah, mai, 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 kedek basang cang, rem cang bungut cié. Nah, rem bo ngoyong cang. Yé, lho, ilut cang gasné to. Ilut cang gasné, pecik cang tabungné. Eh, kok gas LPG ya dadiné? Kalau Eh, mai, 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 kedek basang cang, kempesin cang ban sepeda motor cié. Nah, kempesin bau kan cang ngompo. Sing amah yang ci. Lah semangko didiané. Semangko cang no mabungkulan celepan di tas. Hah? Nah, nah, jolokun ilang yo. Eh, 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 kedek basang cang, adep cang sepeda motor cié. Nah, adep bo motor cang, eh, cang lah sing motor. Ada, nyela motorné adep né. Ada motor Pak Rio, nyentuh. Waduh, nyi, nyi, lawan nyi. Rai, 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 uya tai. Aduh. Rai, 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 uya tai. Siap. Hah? Apa tuh? Siap. Kadén jana upacara bendera. Siap. Lencang depan. Gerak. Wéh, ning yang kena anu, kau kedek basang ké serut ké bungut banyak. Nah, serut nah, serut nah. Eh, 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 macem-macem kan bungut nyié, nyeketake serut gitu, ah? Bungut, bungut nyié. Eh, mai, mai serut, mai serut, serut, mai serut, mai serut, mai kedek basang cang, kedek basang cang, ngamplas cang bungut nyié. Nah, amplas lo cut, mamplas cet kenar. Cet. Eh, eh, sekondén nyi ngecet bungut cang, gergaji cang bungut nyié. Nah, gergaji bemalu bajak pesut mau gergaji paku kenas nih. Tok, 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 tok. Paku anggo, anggo jukut. Ah, eh, paku pacak. Hah? Oh, pacak. Wéh, kedek basang cang, kedek basang cang, pelitur cang bungut nyié. Nah, pelitur bo. Pinis bono. Ada. Pragat dong. Bo mapelitur berarti bo pragat dadi meja, dadi meja nyi. Oh, ka jadiang ké meja nas bo kéngkén nyi. Dadi meja makan apa meja belajar? Dadiang ké meja makan apa meja belajar? Yén meja makan. Yén meja makan. Mau makan meja gitu. Ah. Meja. Memang. Eh, kinyuk, kinyuk. Dadong kok enggal-enggal ngamah séla kebus lo gitu. Séla. Aduh, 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 bos, bos. Semangko jan sajan. Oh, semangko. Onyang, dan. Wéh, ngéné bunguté jauh céngcéng kebes ngéné, ngéné dong awang-awang ngomong nah. Oh, wéh. Dadang, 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 dadang. Mana juga dadang, nepelin jegem, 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 jeri, tujeng, jeri, tujeng, kapat, tujeng, jeri, tujeng, jeri, tujeng, kapat, tujeng, jeri, tujeng, semera, gonjreng, gedang. Éméh apa yang anu angon bungut tuh? Cang amis nih. Cang berpikir mamané paling sing mimis bedil mamané nih. Ah, mimi nih dagang ngongék-ngongék yuk. Engkén. Ngongék, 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 ngongék. Tuh. Wéh. Hah? Né bepeli nak ngardi peti sentana. Adi to. Yén ngaé panak ngardi peti sentana di pangrupuk kéné, bo. Kéto. Rame nyak ben buak kudang banjar pemesuang di pangrupuk no gogoh beleganjur memunyi, kulkul memunyi, petasan pejak, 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 pejak. Yén nyidang di Nyepi ngardi peti sentana pasti kalem. Oh, di Nyepi ya? Di Nyepi nya panak pasti kalem. Nyak kalem. Nyak. Oh ya nyak kalem kolok panaknya. Di jocén ci nepuk nang. Lo delok rumah cang katanya tuh di Nyepi ngaé panak kolok jani, jani bokelé. Apa to, Lek? Nak kolok madagang saté. Mana kéné ada apa to? Dagang saté penyu, Pak. Mriki, Pak, numbas saté enak, saté penyu. Oh. Ané kéné ada apa? Penyu. Penyu. Oh, nak kéné penyu. Penyu. Penyu, penyu. Bu! Penyu. Tagal si ban bias ni semua. Saté penyu gitu. Ning, adéng-adéng ning, da bes becat. Apa uber jaman jani, ngiring piceket dané jero mangku, biar lambat asal selamat, alon-alon asal kelakon. Oh, gitu nak ning, adéng-adéng, raos ning nah. Kita Aning. Cara penginong kal mataluh kok, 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 kok. Ija mataluh tahu-tahu tai pesu. Nah, lamun kéto, dadong sayaga naé ditu nadong, kéto masih raé. Yé, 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 yé. Sing nawang di pura né, né. Dini mosaki cicing jelema apa né, né. Oh, Bang. Sing udiang to. Meseret. Oh, ulung kena situ. Biasané ngaé-ngaé ulung busan seken ulung. Ning, da bes becat né ada cicing kaing-kaing ning. Nah, ilang ya. Da bes becat, da bes adéng biasa-biasa wang raga ning. Kéto dah. Ning. Nana lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, dadong, dadong, dadong sayaga né jani ditu yang lakar pesu jani, lakar pesu jani, dadong sayaga né jani ditu yang lakar pesu jani, lakar pesu jani, dadong sayaga né ditu yang lakar pesu jani, lakar pesu jani, lakar pesu jani, lakar pesu jani, né dadong. Aduh, sampai anyang-anyangan lah. Nah, nah, lamun kéto dadong suba sayaga-sayaga ngiring ida dané dini, dini. Désa adat teng bubuk makejang ajak penabuh sareng sami lautang biasang besang ragan cening pesu kéto nyen, nyen, nah, ning. Jangan. Cing apa nyini? Né cicing, cicing nyakit. Nyakit engkén? Nyakit ya majuin plastik. Ada gitu? Kaing, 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 taéné bebesu tapi sing ulung-ulung. Kaing, kaing plastik. Kéto masih rai, rai, ya, tai, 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 sayaga né nyanyi dini tu yang lakar pesu jani, lakar pesu jani, sayaga né nyai rai dai ditu yang lakar pesu jani, lakar pesu jani, lakar pesu jani, nah, rai. Makejang buron aboge ben cicing ben siap. Nah, kénkén jekenannya ya jani kapecu-pecu nah. Nah, lautang, lautang nih, pang sayaga sudarmaning dadi pragina, maceker, magending cening. Do ja beten to mék kaing-kaing. Kéné, kéné, kéné. Ah. Lautang nih, lautang, lautang. Tiba pitung penalikan. Bang sing mau munyi. Saling pasautan. I Kedé. Kadus tadah harsa. Munyiné kéngkén ya. Di sisin pasih, in pasih. Lautang nih, lautang. Mamuat gandang. Kéngkén, kéngkén, eh. Wéh, sing dingeh nyé mara. Gamelané ditu suba makabiung, dadong suba makasiap, cilik suba makasiap, jebog suba makasiap, nyé ngudiang sing makasiap. Yé, mesti makasiap ya? Aduh, lupa aku. Wéh, misi lupa aku. Eh, yén nak makesiab to, dingehang munyin gamelané, yén suba makabiung, kéto makesiab nyé. Kéngkén carané makesiab? Ner nong neng neng nong nang neng kapepak biung. Ah, kéto ba nyé. Ah. Coba ya, coba ya. Langsung lén pungkat. Kan nyé. Ah, coba langsung pungkat. Bang ngerti nyé? Ah. Ngerti nyé? Apa? Iya. Bongol. Makesiab bareng-bareng. Oh, kata Nana. Ya. Aduh. Kok sing nyak bareng-bareng kok? Lambat nyé, lambat, lambat. Ada, dali lambat orang. Lambat nyé makesiab. Maliwat biung nyé mara makesiab. Tuh, gamel. Apa tuh? Apa? Gamel ning ngemaluin makabiung. Tinggal lah ulung, eh. Eh. Tuh, jangan gamel, nah, pelih nyé. Wéh, nak suba beneh nak nganggo keték anggong. Ba ajak papat, ba beneh, ba bareng-bareng, makabiung nyé didian nyé melén. Ayo, gamel peringang. Orin, gending, orin. Gending, gending, nih. Nor nang ning kapepak biung. Ah, liwat, liwat. Nor neng nong ning neng nong nah ing kapepak biung. Ah. Nah, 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 neng nong ning neng nong nah ing kapepak biung. Ah. Lambat. No, neng neng nong nah ning kapepak biung. Ah. Ada. Nyong, nyeng, nyeng, nyong, nyang, nyeng. Ah. Pas. Nong, neng, nong, neng, neng, nong, nang. Ah. Coba didian, coba didian, coba didian. Nong, neng, nong, neng, neng, nong, ka, pa, pa, ha. Oh, nyak ya. Pas. Pengerti nyé? Kéné nah, benjap dia jajap mak anu makesiab. Bang kodo nah. Wah, misi kodo. Eh, cocok nak ya bongol. Oh, gitu. Bin dingehang puang angin munyin gamel. Cang, bin sing dingehang. Soalnya nganu pengaruh stroke pidan to. Oh, gitu. Apa sing kéné, Pok? Oh, Bang Kodo. Bang Kodo. Ten stroke. Nah, zaman-zamannya Bang Kodo udah jelas. Oke. Ditu laku, ditu laku, ditu laku. Sip. Laku. Nah, Bang Kodo sip, sip. Sip. Oke nih, kodo nih. Sip. Nén aluna. Engkén. Bedah bibih. Gimana, gimana, gimana? Kemudian. Sing dadi tanggahan ya mara nepuk. Benyot nih. Nah, jemene, jemene. Adeng nih. Siap, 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 siap. Sip. To sing kodo makesiab sing to. To kodo siap-siap. Kalau nu luwungang ajak nak belog tutut, adi kéto? Tekén nak belog kaku. Oh, kéto. Ngujang ya sing demen. Yén ba belog kaku to misi kentut naé. Jadi belog kaku misi ngaku dua kan kéweh ngajak. Jadi kéné carané. Ah, pang nyak kompak bareng gék di muka. Né di malu tuut igel cucun adong kéto. Pang nyak kompak harus ada pemimpin. Yén onyang ajak mimpin benyah gumi ya. Oh, kéto. Ah, besik percayakan cero dini, nyén kabesikin. Jero Nyoman Purwa, dané serahin, percaya kepada dia, kita akan pasti maju. Betul. Onyang ajak mimpin cero kapal, ajak liu nyopir, benyah barang. Lan besik pemimpin inti to alih. Jangan percaya dengan provokator. Betul. Oh, jani yang jani mimpin. Oh, yang mimpin. Nah, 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 nah. Eh, Rai, Rai, sangit, sangit, eh. Oh, lén-lén, aduh. Eh, tain belék nyi lén-lén, ah. Kéngkén. Sing dingeh nyi, boren cang kéngkén nyi, igel cang di malu, kéto nyanyi nuotin ngerti nyi. Ngerti. Méh. Gedénan ya munyi méh padahal bongol ya. Maka belum ya. Eh, bojog nyi. Bendérai bojog nyi. Kéngkén kenanya sebenarnya ya. Boren to né dingeh nyi munyin cang ah. Kéngkén ja igel cang di malu kéto nyanyi di duri. Jadi nyi ngudiang bisa di malu cang. Kéngkén kenanya sebenarnya ya. Nah, bocang duren dia. Bo kemo ya, kemo, kemo. Kata. Nyén ngorin. Ya, iya. Waduh. Ci ngorin balik. Eh, bungut tebal ci, kéngkén kena ci sebenarnya ya. Hah? Cang sing ada ngorin yang mau balik ya. Eh, Ngit, semangat, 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 kita nyanyi. Nah, kéné semangat sama. Yo kéto sing kemo-kemo sing kéto. Nyi nak joh, kéngkén cang ini aja. Eh, Ngit, semangat, semangat. Nglik-nglik nyi mau bading. Semangat, semangat. Nah, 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 jemunin, jemunin. Ulangké, ulangké. Sing bisa, ore saling ore cang ngigel di muka, nyan, ore nutut, nyan, sing keramang benci. Nah, nah, jemunin. Jemunin, jemunin. Ah, ngerta benyi. Ah. Kom nyi ngudiang kok kesiap? Ancu cang jit né. Waduh. Eh, nyi ngudiang ancu jit. Serahno jit dan. Nah, kata yo cang ancu kata. Ancu jit nyi. Ah. Seken. Seken. Kena. Kena. Astagfirullah. To misi ngancu jit, cang bang dini bang sing Ci kal ngudiang. Cang ngancu jit. Aduh. Sing mana apa? Ya, jemun, jemun. Ya. Ini kan duren cang. Nah. Nah, jit cang ngancu. Ah. Cang sing ngancu jit ambayan nang tuh. Eh, ada cing len-len ya, lu len-len gén ci ore nututin cang bang ngigel, kéngkén ngigel cang kéto nyi di duri ngerti nyi? Oke. Ah. Siap, siap, kéné lima kéné. Ci di semangko kan matan ci. Ya. Onyang ci jaseng. Ayo, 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 ayo. Ah, bangkol nas bawa kenal nas bawa. Ah, ini ngudiang to? Main basket. Ya. Timpal konyang main badminton. Apa badminton? Apa buluan tangkis? Badminton. Ento, boh. Badminton, meh. Hah? Engkén? Aja ayo. Nyén? Yo, ini bungut tipis ini. Aja ayo. Ngalin asli kalin. Yang ngajak bungut tipis gitu. Beki Betara. Pokokné enda runguan ya. Pang. Nyén raga ba ajak telu dini. Oh. Yén ya mai nyanan raga kemo. Yé. Eh, no ya ditu tai belék wae. Jadi kéné carané. Nyanan juang semangka ajak ya ya. Sing betlah jang. Jadi kéné carané ya. Engkén? Mumpung dadong sing dini nya. Nanangné sing ada. Dadongné sing ada, nanangné sing ada. Patuh to. Patuh engkén? Nanangné yo. Dadongné yo. Maksudnya kén? Cucun nanangné nih. Besik lemahné to. Panak dadong. Né panak dadong né. Oh. Jak liu yang alih gaya. Tapi sing ada dadongné sing ada, nanangné sing ada. Jadi kéné carané. Adin ada dini. Jalaku tukang kendang. Ortang-ortang, becang milah-milah, cang ortang, milah-milah, cang ortang, milah-milah, cang ortang. Di umah cang ortang, di jalan cang ortang, di balé banjar cang ortang, kica-kica cang ortang. Ya. Ujang nyi masaut. Eh, apa? Bungut tipis si boy. Kéngkén cai bungut tebal. Aduh. Cang aget sing mabungut. Eh, siap ci bungut cupit. Aduh, sing bang. Siap ci bungut jajaran genyang. Oh. Iki gara-gara nyeluh-nyuh jajaran genyang bungut ngéné. Apa ci petokan ci jak lukang udah ci, udah ci. Nolih nyi sebang nyama. Nolih nyi sebang nyama. Tawang nyi sebang jaé. Iya, nyukup jana. Tawangi sebang semangkot lah apa nama ke ya? Eh, jak layah kan bahasanya. Awak ci patuh, ci patuh, ci oyong aja. Nah, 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 juang bonyong nih. Ah. Ah. Muci, muci. Weh, gigen nyi neket itu sih. Semangka. Hei. Apa? Cang sekedek basang cang ké nyi. Ngudiang ci gedeg cang. Cang salah tampi ké nyi. Ngudiang ci salah tampi cang, apa pelih cang, ngudiang ci gedeg cang, ngudiang ci gedeg cang, apa pelih cang, apa pelih cang, apa pelih cang, ngudiang ci gedeg cang, ngudiang ci gedeg. Siap. Beki Betara Petawat lakar tipis anggona bungut. Siap. Ah. Jangan ilu. Aja nih dadong papat lah cucu. Betawang cang. Terus nyi kén asuk ke dadong. Begitu? TK-nya asuk ke dadong, SD-nya asuk ke dadong, SMA-nya asuk, kuliah masih nyi asuk ke dadong. Begitu? Terus nyi asuk ke dadong, cang bén pidan kelman ngasuk nyi. Jangankan uling TK, sebelum TK uling di PUAD nyi bom. PAUD. Hah? PAUD. Aduh, boh. PUAD. Oh, terus cang asuk, terus cang di pondok, cang telung, cang ngelek-lek gaé, gitu nulis semangat. Wéh, jani men cang orén Cina. Apa? Apa bener ba di pondok raga ajak papat nak cang paling dua ga. Bener ba cang asuk jak dadong ngudiang. Men dadong asuk lebo belog-belog nelah-nelah biaya gén. Ba bener cang asuk cang né paling dua ga. Oh, gitu. Oh, ngudiang aconan nak belog-belog. Nak dua dia acon cang nak belog. Nyi miloné nyén sebenarné né? Nyi nak ruang hijau sebenarné né. Bén kemo, bén mai. Ah. Mai nyi, mai nyi, nyi ruang cang nyi, mai nyi, mai, mai, mai. Nah, mai. Bang. Kemo nyi, nah, kemo apa aja. Bang, peturu cewek. Jak kutang cang nasi jep. Nyén kal kutang ci. Yo. Nak ci numpang ajak cang ci. Iya saja. Berarti cang kutangé kén yo. Aja, nah. Pang sing cang pocol. Ngurus biaya ngenang pé sing main nyi SPP, ngudiang nyi bisa di sekolahné. Wéh, Magenep pelajaran cang dueg. Hah? Matematika, bahasa. Bahasa gén tiga bahasa cang dueg. Né lu, maan juara nyi? Yéh, juara satu. Juara kuda? Juara satu. Jak kuda mulih dé? Ajak didian. Yé. Ada. Oh, gitu. Hah? Oleh ngajak dua. Oh, gitu. Mati kod. Ada. Nu ya kan. Goro ajak guruné besik. Waduh. Masa ada guru ngorok murid? Oh, juara satu nyi. Juara satu. Iya, cang dueg matematika, bahasa tiga bahasa. Bahasa apa, Ren? Bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Cina. Lén kén di sekolah, jumah cang les, ngelah guru cang jumah. Nyén gurunya? Yé, guru bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Cina. Nyén? Ya, guru cangé. Kok tiba-tiba nak bongol dadi guru? Ngit. Engkén. Nyi ngurung ya bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Cina, Ngit. Aduh. Oké, kéto pesaut ya, bini itu, itu, bini angut-angut gitu. Cara mancing di pasé to nganggo apa, melaib sing, nyilem sing, tau-tau yuyu ngamah. Nah, jani tés nyi seken nyi bisa bahasa Inggris. Coba jani nyi berhitung dengan bahasa Inggris. Berhitung. Au. Bahasa Inggris. Man. Mulai. One, two, three, four, five, six, seven, up, Sprite, Teh Botol, Fanta. Ah. Itu bahasa Inggris lo, leklek kan lo. Nyén ayo ngurung-ngurung nyén. Dijo nyi, dijo nyi maan bahasa Inggris, Sprite, Fanta, Teh Botol, Coca-Cola. Eh, cang dong anu muka kulkas, saya kata, nek keto bisi Sprite, botol teh. Ah, Teh Botol. Aing botol legen tehné betelah. Benar, bawa botol teh. Nah, nah, nah. Begitu, iya, begitu. Bahasa Jepang. Bisa? Yé. Coba. Ichi, nyi, san, yon, go, roku, nana, hachi, kiu, meju. Wah. Ijo bahasa Jepang mesti meju. Iya, ngurung. Ada bisa meju. Cang duduk di kamar mandi, san toto, toto, toto. Wah, nyén di tengah, cang sangit, ngudiang to, meju ke toto orang, kan ya. Eh, pelih ningeh ya. Ada gitu. Nah, sing kéto, sing. Engké lah, nih. Ngit, bahasa Jepang cang sing pragat nén ngit. Apa bahasa Jepang 10, eh? Meju, gitu ya, maksud? Itu bisa kéto disautnya. Cang nudang medekasan, cang tinggal cang apa? Engké. Ini meju, kata cang. Jorok. Nah, besik cang bocah curiga, bayu cang mana, nah, besik bahasa Cina. Bahasa Cina. Oh. I, er, san, se, u, liu, ci, pa, kiu, sesek. Jodoh bahasa Cina mesti sesek, bro. Mula kéto bahasa Cina. Engkén. Ci, ci, nyi, cang, sesek. Ada. Menapa masan dingin-dingin sesek, apa? Sing kéto. Nyi, nyi, cang, ci, jak liu, meseksek. Oh. Cang jak pusing percaya, mai, mai, Ngit. Cang jak kedah pesang cang guru né ketesan jani. Ngit. Cekok bong né. Seken nyi bisa bahasa Inggris. Nyi bisa bahasa Inggris. Hah? Nyi bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris? Au. Inggris, eh? Au. Bisa. Oh, bisa ya. Inggrisnya bisa. Bisa ya Inggris, eh. Bahasa Jepang. Bahasa Jepang? Au. Jepangnya bisa. Au. Bisa. Bisa Jepang. Oh. Jepangnya bisa. Bahasa Cina? Bahasa Cina? Hah? Cina, eh? Hah? Bisa, jar sing. Eh, kan seken Cina bisa ya. Bahasa Inggris? Bahasa Inggris? Hah? Inggris, eh? Hah? Bisa. Bahasa Jepang? Jepang, eh? Hah? Bisa. Bahasa Cina? Bisa ya. Men nyi? Apa sing salah? Ada. Ngaku-ngaku gén cang sing sombong, bahasa Jerman cang biasa ngomong ajak Jerman. Seken. Eh, seken. Bisa bahasa Jerman. Wah, adin cangé paling nyoman, juang nak agung kan dadi Jerman ya. Jero nyoman. Tuh, mbok cang biasa ngomong ajak Jerman. Nah, lén engkén berhitung bahasa Inggris, bahasa Jepang apa ben bisa? Yé, cang nak dueg magending, cang. Bisa magending? Iya, iya, masih nguruk cang magending. Nah, coba magending nih, engkén. Ané baru tuh. Gending, gending ané kéné nah. Ané gending ngajak ané misi pelaibang bojog tuh. Wéh, Rai Lempeni. Ah. Eh. Reng seranu Rai Pak Eni ada tuh. Ada. Nyén. Rai Pak Eni. Peni. Rai Pak Eni, au di Balbu Eni ya. Yuk, magending. Rai Peni, kéné gending nih. Nah, alit-alit di depan pasti uning nih. Yé. Pelaibang bojog. Bojog nih. Ngerasa abulan suba iraga matunangan. Rasa sayang tiang kapining beli. Né jani rasayang tiang ngancan modelné. Tusing madaya tiang ngelah tunangan, bagus gati pipi sujenan, manis kenyem beliné, ngaénang sirah tiangé uyeng-uyengan. Sakancan rasa, rasayang tiang jani lakar tuturang, pirengang tembang manis puniki. Mencintai beli, liu ané takutin tiang. Yo! Pertama, tiang takut beli hianati cinta kita. Kedua, tiang takut cinta kita diganggu orang ketiga. Tiang takut beli ploy pang bojog, bojog semok, bojog montok, bojogné seksi, bojog merok ini. Ané paling takutin tiang. Bojogné kéngkén? Bojogné bencong. Ada. Sarimin pergi ke pasar. Sing nyak, sing nyak. Pertama, tiang takut beli hianati cinta kita. Kedua, tiang takut cinta kita diganggu orang ketiga. Tiang takut beli ploy pang bojog, bojog semok, bojog montok, bojogné seksi, bojog merok mini. Ané paling takutin tiang. Ané paling takutin tiang. Ané paling takutin tiang. Paling takutin tiang. Dadong dadi bojog. Ada. Nyi pragat ngat kejengit, nyi apa tawangé, nyi bisa magending, magending bonaé. Cucun dadong monto bang bak magending, nyi apa kejengat kejengit kén bongol kén nyai. Nah, nah. Apa gending nyi? Hah? Gending apa gending nyi? Yé, cang lagu baru. Seken? Aja. Iya, di Karangasem nak demen lagu pop Bali apa? Oh, gitu. Apa judulné? Anu, lagu kéné cang marong lah lagu. Ah, judulné? Lagunya judulnya Ya Ya Ya. Apa? Ya Ya Ya. Ya. Iya, iya. Judul lagu apa? Ya Ya Ya. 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 Lagu baru tuh. Baru. Ngerti sing cang né. Apa judulné? Ya Ya Ya. Ya. Ki judul lagu judul nak ngorto adina. Apa judulné? Ya Ya Ya. Ya, ya, ya. Ya, ya. Oh. Coba. Nah, coba, nah, coba, nah. Coba deh, tawang tukang keyboard deh, kéngkén gending né tuh, nah, coba, nah. Coba, coba. Ah. Loh. Kok langsung hormat? Ya, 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 kan? Iya. Bos Wot. Ya, ya, ya. Judulnya apa? Ya, ya, ya. Ya. Ya, ya, ya. Ya. Coba lanjutin lagu cara cang mara kan lantang gending cang nyi. Ya, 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 lanjut. Oh, ada. La, la, la. Lén, Bin. Berarti judulnya. Judulné? La La La. Nah, panggen bé. Nah, nah, coba nah, kéngkén lagu La La La. La la. Monto gén. Bos wod. La la la. Oh, yén mau gedé ngemonto cang 300 bisa. Benjam soto li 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 li. Ada lanjut nih. Oh, ada, ada, ada. Do, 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 lo kanya. Lo, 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 lo. Sing ketongan jorok nyanan ya. Nah, nah, lanjutané, engkén lanjut apa? Gending apa? Lanjutan? Ada. Ria Rio. Oh, baru nih. Baru. Oh, ini baru pas nih. Lo kenapa judulnya? Ria Rio. Oh, kisah cinta Iria jak Irio. Tawang sih. Sing cara modernnya kisah cinta Romeo jak Juliet nih gitu tuh. Nih Iria jak Irio. Engkén kadang. Ih, nah, nah, coba, coba, nah, gendengnya, kéngkén gendeng awak, Ria Rio. Awak cang ai. Nah, nah, oh, gitu, coba, nah, coba, coba. Duh, nyelah ngai anget. Ayo, kita sama-sama bernyanyi. Ayo, kemudian tuh. Kéngkén tuh, kéngkén tuh. Jadi sakit tuh. Ria Rio, aku dengar lagu kesayanganmu. Ku telak kéngkén nenek. Eh, hah? Sangit bungut jajaran gé nyanyi. Adi Ria Rio. Apa? Di radio aku dengar lagu kesayanganmu. Nglék-lék Ria Rio. Wah! Sing, wow! Sing Ria Rio. Sing. Berarti cang peleng ningeh radio lipidan. Berat Ria Rio dingeh cang. Kuping nyi usah. Di radio, Ria Rio, di radio. Ria Rio. Apa Ria Rio? Kuping nyi usah. Ané benar. Di radio. Ria Rio. Ondané Pak Rio, aduh, ngamah semangko gén. Ngamah semangko gén madak pang anyang-anyangan nas bawa bejep di montor. Kéné naé gendeng. Ayo, lagunya semangat, ya, yuk. Semangat, ayo. Yuk, guys. Nungkak-nungkak kéto nyi magendeng nyi. Semangat, lagu apa? Orén nak tukang keyboard ah. Lagu Bali, lagu cara Bali, Bali TV itu. Lagu apa tuh, lagu apa? Lagu lolo, eh. Eh, lolo. Lolot. Bisa sing ora lolot. Lolot, lolot, lolot terus. Lolot nih kéngkén, nak liu gendeng lolot ah. Balira, balira, ada natep. Balira, ada natep. Balira. Nah, nah, nah. Bin kumat. Yo, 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 lolot Bali Rock Alternatif. Oh, sini. Oke. Sudah. Iya. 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 Nyé ngorok céléng. Metal. Penyanyi nyem-nyeman. Iya. Kok kayaknya magendeng nyanyi nah. Eh, magendeng, magendeng. Wong edan apa? Hei, Bali Rock Alternatif. Iya. Iya. Weh, lihat nih, boy. Hei, Bali Rock Alternatif. ae, oh ae, oh ae, oh ae. Eh, Bali lokadanatik. Metal. Oh ae, oh ae, oh ae, oh ae, oh ae. Belas anak. Oh ae, oh. Eh, Bali lokadanatik. Loh, Bu, penyanyiné kok milu pules ya? Nggih. Penyanyinya pules ya? Nyudah pules. Nah. Peh. Paman Purwo. Jero Madé Purwo, yén kéné onya jak mati, nyén ngitungang. Pada jero-jero ngono kae, oh. Saja nak mencang pentil mati pules, né pentil mati pules. Yo nyén mentil. Didian cang. Eh, didian mentil. Eh, kan sing nyidang idup padidian. Mangkin piceketé niki, nah, niki menjebos piceketé niki, ampun idup kedidian, kénten. Kéngkén harus bersama, kénten. Minimal purusa perdana yang ngadi peti sendana, didian magaé sing ngampi nak lu kedidian, kénten. Icén, icén, icén piceket, icén piceket. Kenapa sih? Mangda tetep kukuhin persatuan dan kesatuan niki anggén pengayom. Duké nguni ngardi pura niki ten anggén sembayang, dija dané dados sembayang tujuan mempersatukan warga. Ten sapunika, mangkin piceket pinaka sesepuh pinisepuh duwé riki ring Banjar Adat Bugbug Iring sareng sami pirengang kidik piceket dané. Inggih. Oh, titiang aturang suksma niki. Atur, cek, cek. Dadong Rerot. Nggih. Sampun akéh ngicénin piceket-piceket ring wargan semeton titiang riki. Inggih. Dumugi sami semeton titiang riki betul-betul nyerepang, artinya mendengarkan napi sané sampun kasampaiang sané wau. Nggih. Dumugi nglantur becik désan titiang sami tentram. Tentram. Inggih. Sampunang cepet terprovokasi. Patut. Terus punika nggih. Ah, ngiring sami. Sami semeton ampun mirengang. Nggih, suksma. Suksma Jero Nyoman Purwa nggih. Pinaka apa, kelian banjar adat kénten, pamucuking désa dan di Tabanan bendésa adat peseng. Taler dados wakil rakyat Provinsi Bali. Élingang kayang niki ben pok dané pilih nggih. Kampanye dik nggih. Kayang niki élingang tutuk karya ben tiang upah nggih. Bin O A E, O A E, O A E. Nggih, suksma jero, suksma jero nggih. Édang, suksma nggih. Nggih, tunas tepuk tangan paling meriah majeng ring jero. Ah. Beliau yang kita nobatkan sebagai pemimpin, beliau kita harus dukung secara sepenuh hati, beribu-ribu persen, biar tetap semangat, biar tetap mawibawa kawéntenan dané. Kaping untat dadong méja gedé nuduh cening ajak makejang. Déwa Ratu. Tain céléng amok kesiab-kesiab. Cening, cening ajak makejang, cucun dadong pan, pianak dadong ajak makejang ingetang nah piceket dadong. Melajaning kahang awak darma patut teguhne. Melajah raga di mempan mumpung nu ada waktu, darma patut senang pelajin. Ané paling kéweh melajah napi melaksanané becik ten sapunika, yén kalau melajah né jelék aluh. Aluh. Ngedobongan maring awak lagu teka ucap sumbung. Do nyapo kadi aku, lebih-lebih baru bedi-bedi bo merasa kini bo paling. Sing ada jelema sakti kedidian. Saja. Wiwekane ento ngiring anggén wiweka, wiwekane wantah nganggén rasa. Yén sampun madasar antuk rasa, pastika sampun ngelah ané madan pangledika. Dija, kén nyén. Oh, pang sing iragane amrih sukaning awak tanton laraning. Sing dadi, Amrih sukaning awak mengorbankan orang lain sing dadi. Kanton laraning wong lén. Nah. Ratu pamekas. Dané jero mangku sané dahat suciang titiang. Dané taler kelian banjar adat sané kusumayang titiang. Prajuru-prajuru ring banjar adat Bugbug sané dahat wangiang titiang taler Ratu sareng sami seraya kanti titiang, brayan titiang iriki ring Désa Adat Bugbug. Ngiring sareng sami ngrastiti bakti dumugi karya agung ngentek linggih iriki ring Pura Bias Putih mamargi antar labda sidaning dot sangkaning asung kerta werda Ida Sang Hyang Ratu Segara kabaos Hyang Waruna sida amangguh kasukertaning kasukertaning kauripan. Ngiring sareng sami nunas pangampura, janten akéh kakirangan yan sampun matéwékan manusa. Taler titiang nunas pangampura menawi kirang langkung titiang ngayah ten manut ring sajeroning kayun aksamayang ampurayang asapunika nggih. Ngiring sareng sami sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.